maiv jangx dorngh nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh hnamv maaih zamv yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi zipv lungh ndorm nyei ndiangx. Maaih gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev. Corc sou duqv wuonv maaih lamh hnamv zuov mbaanh hnoi zingh. Se gorngv maaih hnamv lungh ndiev lorqc. Se gorngv hnamv mingh zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic zeiv dorngx. Maaih gunv ziangh hoc guiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv maaih hnangv naaiv baamh gen mbungv mbie. Se gorngv maaih hnamv lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv mingh zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic zeiv dorngx. Maiv gunv ziangh hoc guiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv maaih hnangv naaiv baamh gen mbungv mbie. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngh nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh hnamv maaih zamv yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi zipv lungh ndorm nyei ndiangx. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv maaih lamh hnamv zuov mbaanh hnoi zingh. Se gorngv maaih hnamv lungh ndiev lorqc. Se gorngv hnamv mingh zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic zeiv dorngx. Maaih gunv ziangh hoc guiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv maaih hnangv naaiv baamh gen mbungv mbie. Se gorngv maaih hnangv lungh ndiev orn-lorqc, se gorngv hnamv mingh zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic zeiv-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc guiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih goiv yienv maaih hnangv naaiv baamh gen mbungv mbie. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv benx naaiv leiz-baaix muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic naaiv. Yaac laengz zingh mv dauh youz oc, mv dauh youz ninh duqv baaux mv diuh nzung Se Gorngv Hnamv. Mv dauh youz yie mbuox heuc ndau wuov Dangc Dinh, Dangc Dinh nor, se ninh duqv baaux benx ndau wuov, yie laah yie mv nangc duqv haiz benx ndau wuov m'jangc dorn baaux lorqc. Mbuo haiz m'sieqv dorn baaux hnangv, ih zanc mbuo haiz m'jangc dorn baaux se laah bun ziangh hoc meih oc. Gorngv waac zipv fin-saeng oc. Za'gengh laaix. Za'gengh fin-saeng aac. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv bun taux mbuo yietc zungv. Fih hnangv nyei. Nor aengx zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Hnangv naaiv nor, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Buangh doic ih muonz mbuo buangh doic yiem zih hlaax 16, 2022 oc. Mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc. Nzuonx daaih buangh doic hoqc hiuv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc nor hoqc hiuv nyungc jauv ga'kaeqv. Orv, mbuo hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mv douc naaiv bieqc taux zinh nyaanh nyei jauv loh. Zeiz aqv, zeiz aqv. Zinh nyaanh nyei jauv naaiv benx hlo haic nyei jauv. Mangc wuov fin-saeng nyei nqa'haav wuov deix i zungh ndiangx nor hiuv orqc, gorngv hoqc hiuv nyei jauv orqc, ndiangx dueiv cuotv nyaanh wuov. Orqc, hnangv naaiv nor, zeiz nyei oc mienh muoz, mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv muonz-muonz, yiem leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc nor, mbuo nzuonx daaih buangh doic, buangh nyutc sin fin-saeng orqc, daaih taan njaaux mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, hmuangv doic nyei gu'nyuoz orqc, maaih ziex ziex nyungc nyei hoqc hiuv ga'kaeqv aac. Hnangv jiez gorn mbuo jiex daaih mbuo hoqc orqc, lengc jeiv nyei hoqc ziex nyungc nyei, mv baac aengx jiex daaih dongh mbuo hoqc longc ziangh hoc hoqc camv nyei yaac longc jienv haic nyei jauv se gorngv taux suang-ndiev nyei jiu tong orqc. Gengh njaaux duqv longx haic. Hnangv nor mbuo yaac hnamv daaih gorngv dongh mbuo hoqc hiuv yaac haih tengx duqv mbuo hmuangv doic. Liuz fih hnangv nyei aengx yietc nyungc nyei jauv dongh longc jienv nyei yiem hmuangv doic, dongh haih zoux bun mbuo hmuangv doic la'nyauv nyei jauv nyei hnangv nor, se gorngv taux orqc naaiv deix caamx dongh mbuo duqv hoqc hiuv nyei. Jiex daaih wuov muonz, ga'kaeqv mbuo jangx jiez gorn hnangv oc. Jiez gorn gorngv taux deix baav dongh wuov zinh nyaanh hnangv haaix nor jiez gorn, hnangv haaix nor longc deix haaix nyungc div nyaanh. Orqc, liuz taux ih jaax hnoi mbuo buatc taux o nyaanh naaic benx nyaanh zeiv, benx wuov benx naaiv nor, hnamv daaih. Liuz ih muonz fin-saeng oix dorh mbuo bieqc taux gorngv taux zornc zinh nyaanh nyei jauv nyei hoc dauh orqc. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hoqc hiuv orqc, caax mingh taux zinh nyaanh nyei jauv oc. Zinh nyaanh nyei jauv naaic za'gengh longc jienv nyei lorqc. Se gorngv hmuangv doic mv bieqc hnyouv taux naaiv nor, haih gengh haih maaih lamh nzaeng yaac haih caeqv doic nyei orqc. Nzunc baav nor m'jangc dorn oix siou, nzunc baav nor m'sieqv dorn oix siou. Naaiv i dauh oix siou, yie oix gauh siou gauh camv deix meih, meih oix siou gauh zuqc deix yie. Naaiv haih maaih nzaeng jauv nyei aqv, haih maaih nzaeng la'nyauv jauv camv nyei orqc. Ga'kaeqv nyei hmuangv doic nor, ga'kaeqv haaix dauh longc nyaanh gauh henv pou tong? Yie mbuo i dangh daaih longc henv nyei oc, ndongc henv. Mv baac siou nyaanh nor yie mv duqv siou, yie mv duqv zeiz siou nyaanh dauh. Maiv nyanc siou lorqc laah, guaix gorngv hnangv maiv nyanc siou camv. Leiz se pou-tong hiuv duqv gauh camv, m'jangc dorn naaic nongc nyaanh gauh henv deix fai hnangv yie nyei hmuangv doic nor, yie nyei hmuangv doic nor yie nongc nyaanh gauh hnangv jangx gorngv gauh siev duqv maaiz wuov maaiz naaiv, nongc wuov nongc naaiv wuov nyei, mv baac m'sieqv dorn naaiv hnamv gauh camv deix. Zuqc maaiz nyungc fai zuqc hnamv gauh camv deix. Fin-saeng aac, gauh pou-tong nyei fai? Yietc dauh caux yietc dauh mv fih hnangv. Wuov nyei, longc ga'naaiv mbuo longc nyaanh cuotv, zuov deix taux mbuo gorngv taux longc nyaanh cuotv nyei ziangh hoc nor, mbuo gorngv bieqc taux naaiv mv baac maaih mienh ninh mbuo longc cuotv naaic mv zeiz weic qiemx zuqc, mv baac weic ndo wuov m'nqorngv-famv nyei baengc, weic ndortv hnyouv nyei jauv, liuz hnyouv mun fai hnyouv maaih naanc, hnyouv mv buangv hnyouv liuz nor, kouv daaih liuz mingh maaiz ga'naaiv. Ndo wuov nyei qiemx zuqc longc yaac maaiz, mv qiemx zuqc longc yaac maaiz. Ndo wuov nyei se yietc dauh caux yietc dauh mv fih hnangv, yiem deix mbuo hoqc hiuv nyei jauv caux yiem deix mbuo buangh jiex daaih nyei ziangh maengc. Ok, hnangv naaic nor, hnamv daaih haih bun mbuo haih hoqc hiuv duqv ziex nyungc yaac bieqc hnyouv taux oc. Nzunc baav ei mbuo zuqc hnyouv zungv mv qiemx zuqc nongc mv baac nongc qaqv cuotv mingh nongc nyaanh bun cing gorngv mbuo maaih deix mbuo ganh nyei la'nyauv, mbuo ganh nyei maengc nyei jauv oc, maaih sic maaih la'nyauv nyei jauv yiem mbuo maengc nor, mbuo oix zuqc hoqc hiuv hnamv daaih hitv deix mbuo manc-manc hoqc hiuv jienv mingh nor bun fin-saeng duqv taan jienv mingh. Nor fin-saeng aac, bun naaiv norm qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac fai oix maaih deix hnyouv box yiem jiex daaih yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz oc. Ndo wuov nyei longc hnyouv duqv buangh mbuo mienh muoz doic ih ndorm yiem Meiv Guoqv, liuz ih muonz yiem meih mbuo mba'hnoi cuotv dongh duqv zipv ndo wuov nyei mba'hnoi nyei douz ndaangc, mbuo nyei ziangh hoc duqv mingh ndaangc. Jiex daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo hungh jaa jiez gorn bun ndo wuov, bun ga'naaiv bieqc jiu-baang, bun ga'naaiv ndo wuov camv deix nyei bieqc daaih bun jiu-baang duqv dorh daaih bun jiu-baang mienh longc hnangv nzaaux buoz nyei ndie, fioux nzengc nyei ndie, douc gaeng nyei ndie, yiem biauv longc nyei ndie, fuqv buoz fuqv ndo wuov ceng dangx longc nzengc nyei ndie. Aengx caux jienv bun ga'naaiv bun mbuo buang mba'zorng, buang nzuih. Aengx bun ndo wuov ninh mbuo heuc testing kits, se bun mbuo dorh daaih seix, se gorngv mbuo haiz mbuo nyei buonv-sin mv wangc siangx fai haiz hnangv jaax mbuo haih zipv zuqc COVID baengc nor fai nor, ninh mbuo bun mbuo seix COVID baengc nyei jaa-sic, bun mbuo ganh seix aqv. Mbuo mv zuqc mingh buangh ndie-sai, mv zuqc mingh domh ndie-sai dorngh, mbuo ganh haih seix yiem biauv. Gorngv gaax mbuo maaih nyei baengc naaic benx COVID fai, fai la'guaih benx pou-tong nyei buonv-baengc haav baengc. Hnangv nor ih hnoi yie mbuo zoux baac leiz-baaix nor, yie mbuo oix mbenc deix ndo wuov jaa-sic daaih bun ei mienh buonc, yietc buonc duqv yietc mbuoqc deix ndo wuov ga'naaiv longc la'haaix dorh jienv nzuonx mingh tengx ninh mbuo hmuangv doic. Meiv Guoqv hungh jaa buatc ninh mbuo njiec buonv tengx mbuo simv baengc nyei jauv yiem mv bung ndau camv nyei. Korv-fiqv haic ndo wuov yiem mbuo ganh norm guoqv se mv duqv hnangv nor, mv baac ndo wuov nyei weic naaiv Omicron se benx yietc nyungc hieh baengc dongh butv duqv siepv, hiaangx duqv siepv, yaac jiex mienh siepv haic nyei. Ih ndorm nziouv nyei ndo wuov buatc fienx cuotv daaih gorngv ndo wuov yie ganh nyei youz, yie maaih i dauh youz, yie nyei youz loz wuov dauh caux ninh sieqv dorn ninh mbuo zipv zuqc daaih. Hnangv naaic nor deix zuqc mbenc ga'naaiv mingh bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo zuqc mv oix bun ninh mbuo cuotv mingh ndo wuov jiex ganh dauh nyauv ganh dauh nor. Gengh butv duqv hiaangx siepv haic. Mbuo mienh yaac benx camv gau. Mbuo mienh yaac daaih wuov ziex bung ziex louc nyei benx. Hnangv naaic nor se benx yietc nyungc baengc dongh wuov mbuo mv oix mv baac ninh daaih ngaengv jienv gaengh mingh, ngaengv jienv mbuo nyei gaengh, mbuo koi gaengh ninh daaih bieqc biauv caux mbuo, mbuo mingh haaix ndau naaic ninh zunc zimh lorz mbuo yietc nyungc baengc hnangv nor. Fin-saeng gorngv naaic yie yiem Sien Lorh mv baac duqv, wuov yie mbuo yiem Sien Lorh yiem domh mungv dorngx, baac duqv deix buang nzengc baengx ga'naaiv hnangv lorqc. Ninh mbuo zoux benx ndo wuov mv zeiz gorngv hnangv ndo wuov ndie-sai zoux nor, ninh mbuo zorqv daaih ndo wuov, zorqv ndie daaih congx zoux daaih bun, yietc buonc bun norm i norm, norm i norm daaih ndongc naaic hnangv, maiv bun. Nzaaux buoz ga'naaiv nor se mv nangc maaih. Mv baac ih zanc nor se gorngv dongh ndo wuov zoux gong nyei mienh yie mbuo heuc maaih ndo wuov ประกันสัง, yie mbuo mv bung heuc ประกันสังคม nor, ndo wuov nyei mienh nor, mingh ndau clinic haaix norm dorngx, โรงหมอ ndau wuov dorngx nor, mv baac mbuo zorqv duqv nyei. Yietc buonc yietc dauh duqv i norm i norm, dongh zaah baengc nyei ga'naaiv naaic. Haaix dauh gux binh mingh zorqv oc, mbuo nyei ndau wuov, se gorngv mbuo maaih ndau wuov, yie mbuo fin-saeng yie mbuo mv bung Janx-Taiv dienx nor, yie mbuo heuc หมอพร้อม nor, maaih norm app nor heuc หมอพร้อม. Se gorngv meih baqv liuz ndie meih maaih หมอพร้อม nyei naaic nor, meih mingh zorqv duqv ndau clinic haaix ndau zorqv duqv nyei. Ninh mbuo bun. Ok, hnangv hiuv duqv deix oc, fih hnangv nyei oc, mienh muoz yiem hnamv daaih deix caamx wuov COVID nyei baengc yaac mv zeiz yiem Meiv Guoqv hnangv, yiem Taiv deic oc, haiz fienx yiem Taiv deic yaac hiaangx oc. Deix caamx yiem Janx-Zei Guoqv bung yaac haiz hiaangx. Naaiv nor mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv oc, goux bieqc dorh jienv mbuo, mbuo haih maaih cong-mengh haih simv oc. Liuz se gorngv gengh zien haih buangh yaac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo yaac haih borngz duqv hingh oc. Naaiv deix wuon-baengc gengh zien naaiv ninh gorngv maiv sin zaangc maiv baengc nyei deix se daaih hnangv butv deix haa hnangv lorqc, yaac haih longx, butv liuz yaac haih longx nyei nyungc oc. Hnangv naaic nor mbuo yaac hiuv liuz oc, mbuo yaac mv dungx ba'laqc gamh nziex nziex ndaangc oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Nor ga'kaav mbuo hnamv daaih mbuo aengx longc diqv dien ziangh hoc zipv diqv dien mienh muoz oc. Zingh nyei laah, zipv deix mienh muoz, yie buatc nduov fiev daaih camv haic loh, daaih tiux faaux guaax nzengc. Laengz zingh mienh muoz. Da'yietv naaiv yie buatc daaih liuz lakv dorc gengh benx mbuo nyei hnamv haic nyei dorc ziangh horngh, muonz-muonz daaih zuov jienv daaih buatc mbuo. Daaih ziex oc, liuz lakv dorc aqv. Mv hnoi mv baac caux yie gorngv deix waac nor. Liuz naaiv yie buatc dauh ndau wuov fin-saeng ndau wuov Zanc Dingc fai Zanc Dinc fin-saeng oc, Zioux Zanc Dingc. Haih zipv oc. Maaih wuov deix naaiv, kuinx Janx-Zei mienh hnangv, yie doqc mbuo mbuox mv nangc cuotv. ขุมทรัพย์ใจใหม่ yiem naaiv nyei, wuov haiz ninh heuc mbuo daux gaux heuc hnyouv nor, dauh ขุมทรัพย์ใจใหม่ Kun Sen, Kun Sen. Wuov mbuo duqv daux gaux weic, duqv daux gaux weic ninh. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh, Ceng Bun Nutv yiem naaiv, Ceng Bun Nutv yaac bieqc daaih oc. Naaiv liuz oc, Kuv Liuz yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Kuv Liuz gorngv, o, mienh waac za'gengh kuv muangx haic nor, hnangv naaic nor. O, mienh muoz nor, fih hnangv nyei mbuo bieqc daaih oc, yaac tov yietc nyungc dongh mbuo juangc jienv oc, maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh se mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic oc, mbuo nyei doic dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic wuov deix weic lengc jeiv nyei, maaih la'nyauv gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv wuov deix oc, se hnangv nongc zinh nyaanh liuz zoux bun hmuangv doic la'nyauv yaac tov zatv fungx bun yietc zungv haih duqv bieqc daaih juangc jienv muangx weic tengx weic ceix mbuo hmuangv doic oc. Laengz zingh. Yaac laengz zingh oc. Wuov dauh ndau wuov heuc ga'naaiv Zong Liuz, Zong Leiz nor, mv baac ninh heuc Zong Leiz, ninh gorngv a'hneiv haic oc, duqv buangh fin-saeng mbuo, ninh gorngv a'hneiv haic. Yiem ninh Janx-Zei mienh a'hneiv oc, ceix fih hnangv nyei. Zanc daaih Zioux Muic yiem naaiv aqv, yiem naaiv laengz zingh oc, laengz zingh camv. Maaih dauh, ga'kaav naaiv maaih dauh oc, Dangc Zoih Orn oc, Janx-Zei mienh, Kaeqv Wienh oc, Janx-Zei mienh, Lai Pin oc, wuov Jiem Li oc, naaiv dauh gorx daaih yiem Meiv Guoqv gorngv, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz oc, duqv baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Zeux Mengh Linh yaac fih hnangv nyei bieqc daaih naaiv, Fungx Wienh Fung, Zuangx Leiz, Zuangx Leiz ninh fiev daaih gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo buo dauh oc. Tov Ziouv dorh jienv fin-saeng mbuo oc, dauh dauh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv dauh fiev waac daaih orn hnyouv oc, dongh bun yie mbuo duqv zipv orn hnyouv yiem meih mbuo daaih. Caux jienv dauh eix oc, eix leiz oc, yiem Hueic Maiv Keu jiu-baang yiem Laauv deic oc, caux jienv duqv bieqc naaiv daaih oc. Gitv-Sakc oc, Gitv-Sakc Saeqv Deix. Ninh mv baac daaih taux mbuo yiem naaiv. Aengx dauh heuc Janx-Ziou, mv baac Janx-Ziou mv baac Saeqv Paanh, Janx-Ziou Saeqv Paanh, ninh fiev daaih nangc. Aengx caux dauh Ningx Ningx yiem naaiv oc. Ningx Ningx, hei zipv oc, Ningx Ningx aac, hei zipv meih. Aengx caux dauh Waanc, Waanc, fin-saeng Waanc mv baac Waanc Saeqv Jaaux, yiem Meiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv. Caux dauh Kuv Liuz oc, ninh gorngv สวัสดีค่ะ nor. Mienh muoz, mbuo yiem mbuo nyei laangz fai yiem mbuo jiu-baang maaih deix hnyungv zoux deix hnyungv gong-bou nor, tov jiu tong deix oc. Jiu tong bun mbuo duqv hiuv doic oc, hiuv deix gorngv mbuo nyei guoqv, mbuo nyei laangz, mbuo jiu-baang maaih deix hnyungv zoux deix hnyungv gong-bou fai maaih deix hnyungv sic cuotv fai nor, tov jiu tong deix bun mbuo hiuv oc. Laanh hiuv taux mbuo nyei jauv liuz mbuo yaac haih juangc jienv daux gaux laanh daux gaux weic laanh oc, ga'kaeqv aac. Dauh ndorm Meix Ziouc Paan oc, ninh fiev daaih camv nyei oc. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh fin-saeng mbuo buo dauh hneiv oc, mv baac hneiv haic aeqv. Dauh yiem wuov Fu'jiem fin-saeng mbuo nyei jiu-baang. Fu'jiem, Fu'jiem. Fu'jiem fin-saeng mbuo nyei jiu-baang yiem wuov California. Richmond wuov. Meix Zou. Meix Zou orqc, Meix Zou orqc. Hneiv zipv oc, dorh mbuo muoc mbuo mv hiuv lorqc. Mv lai porn setv deix naaic yiem naaiv. Ninh caux lunx nyei. O, ga'kaeqv wuov Muiz Fei oc, Muiz Fei maiv qiex yan yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. A'liuz oc, kuv liuz nyei maa oc, ninh yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv buangh doic muangx mbuo oc. พัทรธิดา Saeqv Li yiem naaiv oc. Da'yietv nzunc fai meih bieqc aqv, mv zeiz saah, yie zungv naaic baac meih mbuo. Hnangv naaiv nor, ga'kaeqv ziangh hoc zunc jienv mbuo kuotv daaih hnoi ih hitv mbuo longc deix deix ziangh hoc hnangv naaiv duqv buangh deix doic liuz aqv, dangh mbuo aengx maaih qangx mbuo dingh njiec fai mbuo aengx maaih maanc daaih oc, aengx buangh deix mienh muoz oc. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz mbuo maaih ndaangc mbuo oix jiez gorn hoqc hiuv nyei jauv mbuo maaih biei norm hoc dauh oc. Ga'kaeqv oix tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Hnangv nor fin-saeng aac, nor tov fin-saeng daux gaux weic naaiv deix biei norm hoc dauh oc. Da'yietv dauh se Lu Lu oc, ninh hmuangv doic maaih deix la'nyauv nyei jauv weic ninh daaih sienx Tin-Hungh liuz aengx caux jienv hmuangv doic daaih maa mbuo bung yaac gorngv la'nyauv ninh weic liangx-ndeic nyei jauv oc. Nor tov daux gaux weic ninh dongh ninh sienx Tin-Hungh liuz ninh buangh zuqc naaiv deix seix hnyouv nyei jauv oc. Liuz da'nyeic dauh Zeux Luc, A'luc fin-saeng oc, dongh Zingh Mun, tov Tin-Hungh ganh tengx oc, yiem Janx-Zei Guoqv aengx caux jienv feix fin dorh oc, dongh ninh benx hmei zaeqv zuqc njaamh jauv yiem nqorngv-famv fai oc, ninh heuc stroke fai อัมพฤกษ์ nor wuov oc. Nor tov daux gaux weic mv baac haiz fienx gorngv duqv cuotv โรงพยาบาล daaih longx faaux nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz aengx caux yietc dauh oc, Meih Mengh Dorc oc, ninh sin cuotv ga'naaiv oc. Nor tov daux gaux weic oc, naaiv dauh dorc oc, Meih Mengh Dorc yiem สันติภาพ jiu-baang oc. Hnangv naaiv nor tov juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix mienh muoz yaac aengx daux gaux weic ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei gong oc. Nor mbuo gauh hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh, Tin-dorngh Diex, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh yie mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, mv gunv yie mbuo ziqc mv duqv, yie mbuo puix mv duqv, meih yaac nzie jienv yie mbuo, meih yaac mv guangc yie mbuo, yaac mv dingc yie mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz ei yie mbuo horpc zuqc nyei. Ziouv aac, meih gengh longx haic, meih gengh mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, dongh yie mbuo hnamv maiv mengh baeqc. Weic haaix diuc Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh yaac korv-lienh yie mbuo. Ih muonz yie mbuo gapv doic yiem naaiv dienx taaih, yiem kauv hoqc nyei zaamc, se weic Ziouv ganh bun qangx yie mbuo. Yie mbuo ndaangc oix jiez gorn juangc jienv mangc taux ih muonz nyei hoc-dauh, se gorngv taux longc zinh nyaanh nyei, zornc zinh nyaanh nyei jauv. Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo maaih nzieqc nzingx hnyouv yiem yie mbuo kauv hoqc nyei qangx. Tov Ziouv yaac dorh yie benx Ziouv nyei bou, caux jienv gorx-kaeqv, caux jienv lai, bun yie mbuo haih duqv benx maaih lamh longc nyei jaa-sic yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac yiem mienh muoz-doic nyei nza'hmien. Ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dau yie mbuo nyei daux gaux waac weic yie mbuo biei laanh hnamv haic nyei mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo duqv buangh zuqc daaih nyei. Da'yietv dauh se Lu Lu. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ginv yangh hepc nyei gaengh, yie mbuo ginv zipv njoux en, yie mbuo ginv zipv yietc liuz nyei ziangh maengc naaiv mv zeiz hungh hec. Saadaan gengh korv-fiqv haic yie mbuo. Saadaan yaac mueic jieqv haic yie mbuo, weic zuqc ninh mbenc jienv hnyouv njiec deic nyuoqc weic ninh zoux nyei zuiz. Mv baac ninh oix dorh ziex laanh mienh, ninh oix dorh lungh ndiev nyei mienh gan jienv ninh njiec deic nyuoqc. Haaix dauh mbenc hnyouv oix sienx Ziouv yaac maiv zeiz hungh hec yiem ih jaax hnoi. Zanc mv dauh Lu Lu muoc, ninh mbenc hnyouv sienx Ziouv liuz yaac zuqc ninh nyei domh mienh mbuo mv bieqc hnyouv. Saadaan yaac bangc mv norm qangx zoux lunc ciouv lunc bun ninh nyei domh mienh mbuo gorngv waac hniev haic nyei bun ninh. Ziouv hiuv duqv nyei yiem seix zaangc yie mbuo maaih ziex dauh mienh yie mbuo zuqc bangc ndau-touv, haih zuangx ga'naaiv bangc naaic yungz yie mbuo nyei maengc. Ziouv hiuv duqv gorngv naaiv ndunh ndau ndongc haaix longc jienv bun ninh, Mv baac mv ndunh ndau se mv gauh longc jienv jiex yietc liuz nyei ziangh maengc. Ninh duqv zipv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yiem ninh nyei hnyouv ninh buangv hnyouv aqv. Mv baac yaac maaih dorngx nzauh camv haic weic zuqc ninh nyei domh mienh mbuo mv gaengh sienx Ziouv. Liuz oix zorqv ndau nzuonx mv bun ndau ninh mbuo longc zuangx ga'naaiv. Naaiv benx hniev hnyouv haic nyei sic bun taux mv dauh muoc. Ziouv aac, meih benx yie mbuo mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh, Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Ziouv hnoi-hnoi muonz-muonz zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem buangv lungh ndiev. Yie mbuo hiuv duqv nyei Tin-Hungh nyei buoz maiv nangv jiex ndaangc. Tin-Hungh maiv ngaih jiex ndaangc. Tin-Hungh dingc nyungc-nyungc benx cuotv daaih horpc bun meih nyei fu'jueiv, horpc bun meih nyei naamh nyouz. Meih yaac oix ceix fuqv njiec bun dongh sienx meih, muangx meih wuov deix. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv njiec mv dauh Lulu muoc bun ninh nyei domh mienh mbuo nqoi hnyouv nqoi eix, weic zuqc ninh sienx Ziouv yaac weic duqv longx nyei maengc. Nqa'haav hingv aengx hnamv domh mienh, aengx tengx domh mienh gauh camv jiex mingh wuov ndaangc hingv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, Ziouv ganh bun ninh nyei domh mienh diex maac nqoi hnyouv nqoi eix bun ninh mv dungx zorqv naaiv ndau nzuonx. Mv gunv dorh mv deix waac daaih ndoh jienv ninh nyei hnyouv, mv baac hiuv duqv gorngv naaiv maiv zeiz longx nyei za'eix. Hnangv naaic yie mbuo bangc Ziouv, kaux Ziouv tengx ninh duqv zipv baengh leiz bun ninh, yaac duqv zipv mbuoqc horngh nyei sic yiem mv kang jauv oc. Jiex mingh yie mbuo daux gaux weic Ziouv Aa Luc, ninh yietc dauh Ziouv nyei bou, ninh nyei m'zing mun. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv m'zing maaih haaix nyungc baengc hoic zuqc ninh, zoux bun ninh mangc mv njang, mangc mv buatc kouv nyei jauv, zoux bun ninh mv kuh yiem naaiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh benx ninh nyei ndie-sai zorc ninh oc. Zorc ninh nyei m'zing dongh maaih nyei gaeng zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh mv benx yiem. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh, meih hatc haaix nyungc baengc, wuov nyungc baengc ziouc oix zuqc muangx. Meih hatc haaix nyungc sic, wuov nyungc sic yaac oix zuqc dingh. Hnangv naaic yie mbuo sienx meih, yie mbuo bangc meih, kaux meih, juix naaiv Aa Luc nyei m'zing mun nyei baengc bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zorc ninh oc. Jiex mingh yie mbuo jangx taux Feix Fin dorc, ninh duqv benx stroke daaih, zoux bun ninh nyei buonv-sin gengh mau haic, zoux bun ninh maiv wangc siangx yietc deix, maiv mbienc yietc deix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh haaix diuh jaan, haaix bung sin mau njiec, zoux gong maiv doix-diuc, maiv hnangv loz, Ziouv ganh bun ninh nyei nqorngv-famv nyei gaeng aengx henv daaih bun dongh wuov ndonc mingh nyei gaeng fai dongh wuov daic mingh nyei gaeng, hanc nyei gaeng aengx fingv daaih, bun ninh nyei buonv-sin haih zoux gong longx mingh wuov ndaangc, bun ninh haih duqv longx siepv nyei oc. Ziouv aac, fih hnangv nyei bangc Ziouv Tin-Hungh benx ninh nyei ndie-sai zorc ninh. Setv mueiz daaih mv dauh benx Meih Mengh Dorc. Meih Mengh Dorc ninh benx yietc nyungc sin sietv nyei baengc. Sin sietv nyei baengc se benx gan nziaamv, gan nziaamv mingh, gan ndopv mingh, zoux bun ninh ziangh sin sietv daaih kouv gau, bueix yaac mv haih bueix, yiem haaix yaac yiem mv orn, za'gengh kouv haic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hatc naaiv sin sietv nyei baengc biaux cuotv mv dauh dorc nyei buonv-sin, bun ninh buonv-sin duqv kuh yiem njiec, bun ninh duqv wangc siangx faaux, bun ninh haih duqv bueix m'njormh, yaac ninh nyei hnangv norm dorngx zoux gong maiv doix-diuc, hei njiec mau njiec wuov, tov Ziouv Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun oc, yaac bun noic ninh za'gengh qiemx zuqc haic noic yiem mv norm qangx, yaac tengx jienv ninh nyei domh, ninh nyei guaax fun guaax faqv mbuo fai hmuangv doic longc hnyouv nyei daaix ninh, longc hnyouv nyei yuonx ninh, tengx ninh, orn hnyouv ninh yiem mv norm qangx oc. Yie mbuo juix mv deix mienh muoz doic bun Ziouv Tin-Hungh. Aengx caux maaih ziex dauh ih zanc juangc jienv caux yie mbuo yiem naaiv daux gaux nyei ziangh hoc, ninh mbuo haaix dauh mv wangc siangx, ninh mbuo maaih haaix nyungc buonv-sin nyei baengc, baengc nzauh yiem nqorngv-famv nyei baengc fai benx lingh wuonh nyei baengc fai benx sienx fim ndortv nyei baengc fai ziex nyungc, yie mbuo juix norm-norm hmuangv doic laanh laanh mienh duqv bieqc daaih muangx nyei naaiv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz. Ziouv ganh beu goux beu torngv yie mbuo mouz laanh mienh oc. Dorh ziex haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, bun yie, yie taan oc. Bun fin-saeng share oc. Bun fin-saeng mingh oc, fin-saeng aac. Ok. Ih muonz mbuo gorngv taux nyei hoc dauh se zornc zinh nyaanh nyei jauv-louc. Zornc zinh nyaanh nyei jauv-louc. Hnangv mbuo wuov norm leiz-baaix gaengh preview fai? Yie bungx cuotv daaih. Mangc gaax yie aengx preview mi'aqv fai? Yie bungx cuotv daaih oc, hnangv yie ganh aengx bungx nzunc gaax. Mv benx, duqv nyei, duqv nyei oc, duqv nyei, duqv nyei oc. Ok. Wuov nyei, mv baac mv buatc cuotv. Ok, yie cuotv, yie cuotv oc, yie bungx cuotv mi'aqv, cuotv mi'aqv loh. Ok. Ok. Naaiv yie bun mbuo mangc deix fangx taux ndau wuov zornc zinh nyaanh nyei jauv. Yiem lungh ndiev mbuo maaih ziex nyungc nyaanh. Mbuo yiem, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo norm deic-bung maaih ninh mbuo ganh mbenc daaih nyei nyaanh. Ih jaax hnoi gauh camv mbienc hungh hec bun mbuo, weic bun hungh jaa haih yienx cuotv siepv bun mbuo longc se benx nyaanh zeiv. Gorngv benx ndau wuov nyaanh lienz fai nyaanh norm fai nyaanh diuh naaic ninh gauh hniev. Liuz aqv, ninh gauh longc, gauh qiemx zuqc ziangh hoc camv, gauh qiemx zuqc jaa-sic camv haih mbenc duqv cuotv. Hnangv nor norm-norm guoqv maaih ganh nyei za'eix mbenc cuotv naaiv nyaanh zeiv bun mbuo. Daaih liuz aeqv, mbuo dorh gan sin yaac gauh mbienc aeqv, mbuo mingh yienc ga'naaiv, tiuv ga'naaiv se aengx gauh mbienc. Naaiv se benx yietc nyungc za'eix mbuo baamh mienh duqv dingc daaih tengx mbuo maaiz maaic fai tiuv ga'naaiv yienc ga'naaiv nyei jauv. Nor mbuo nyei hoc dauh se gorngv taux zornc zinh nyaanh nyei jauv-louc fai zornc zinh nyaanh nyei za'eix. Ndaangc mbuo jiez gorn orqc, yie oix dorh mbuo mangc ndau wuov yietc yiemc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou benx mbuo zien haic nyei cong-mengh, dongh wuov mbuo baamh mienh qiemx zuqc hiuv nyei cong-mengh waac, tengx mbuo fingv mbuo nyei hnyouv, fingv mbuo nyei lingh wuonh. Yie dorh mbuo mangc yietc yiemc Ging-Sou caux yietc kuaaiv fangx orqc. Mbuo mangc mv kuaaiv fangx za'gengh hnangv zanc mv dauh ndau wuov, ninh mbuo waac fangx zaangc, waac duqv mv kuaaiv fangx daaih maaih lamh longc nyei gorngv mbuo corngh nor. Mv dauh youz se ndau wuov ninh zunc nyei nyaanh hnangv zanc mbuo buatc nor. Hnangv naaiv ninh ziangh seix zunc yaac zunc mv zaaic, yietc zei tiux siepv, yietc zei kouv siepv, yietc zei longc qaqv zunc, yietc zei mau njiec siepv. Mbuo baamh mienh gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo haih zoux nyei sic hnangv ih zanc mv kuaaiv fangx nor. Liuz aeqv, Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv taux longc zinh nyaanh nyei jauv yiem Matv^taai Ging-Sou maaih ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, mv baac se dorh mbuo mangc yiemc baav hnangv weic ziangh hoc. Matv^taai Sou 6 zaang 24 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. I dauh ziouv nyei bou. Mbuo mangc gaax eix leiz gorngv taux haaix nyungc. Hnangv naaic ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zei aqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Mv yiemc Ging-Sou gengh zien haic. Mbuo zinh ndaangc mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux mienv nyei bou, fu-sux mienv. Aengx mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, zorqv mbuo, ken mbuo, heuc mbuo cuotv yiem mienv nyei buoz-ndiev, bungx nqoi mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Liuz aeqv, Tin-Hungh benx dongh wuov mbuo benx longc jienv jiex horpc zuqc buoqc zaangc wuov dauh Ziouv. Mv baac maaih mienh camv haic, mbuo za'naaic dorh zinh nyaanh daaih gauh longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, ziangh haaix buoqc zaangc jienv zinh nyaanh, ziangh haaix dorh zinh nyaanh daaih benx mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, oix bun mbuo bieqc hnyouv naaiv oc. Mv norm fangx zeiv se mbuo hietv hnyouv haaix nyungc gauh camv, mbuo longc ziangh hoc zunc lorz haaix nyungc gauh camv, mbuo longc ziangh hoc zimh lorz haaix nyungc gauh camv, mbuo hietv hnyouv hietv qaqv hietv ndau wuov za'eix njiec haaix nyungc gauh camv, wuov nyungc ziangh haaix benx mbuo nyei Tin-Hungh mi'aqv. Ziangh haaix benx mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc jienv mv baac mbuo mv hiuv. Zinh nyaanh benx yietc nyungc bun mbuo lungh ndiev mienh pioux piatv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo longc qaqv dorh mbuo nyei banh zeic, dorh mbuo nyei njormh jaax, dorh ziex nyungc mingh yienc tiuv lorz zinh lorz nyaanh gauh camv jiex lorz Tin-Hungh. Hnangv nor Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo maiv haih dongh dangh benx Ziouv nyei bou yaac benx zinh nyaanh nyei bou. Se gorngv mbuo hnamv zinh hnamv nyaanh gauh camv jiex Tin-Hungh nor, mbuo za'naaic zunc lorz zinh nyaanh hnangv, mbuo za'naaic mauv zinh mauv nyaanh hnangv, mbuo za'naaic bungx ndortv mbuo nyei ziangh maengc fioux nzengc ei Tin-Hungh buatc horpc, fai bun qangx Tin-Hungh, bun ziangh hoc Tin-Hungh, bun mbuo maaih nyei banh zeic bun Tin-Hungh wuov, mbuo za'naaic mingh bun nzengc zinh nyaanh aqv. Za'gengh maaih camv haic ih jaax hnoi. Weic mv norm mauv fai weic naaiv nyungc nyei hnyouv zoux bun mbuo baamh mienh hungh hec nyei, zuqc mienv nyei koux, zuqc mienv nyei hlaang, zuqc mienv nyei limc doh jienv mbuo, bun mbuo maiv haih biaux mv ndutv, bun mbuo kungx leih go leih go jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv naaic mbuo yie dorh mv yiemc Ging-Sou tengx mbuo fingx mbuo ganh, bun mbuo bieqc hnyouv taux zinh nyaanh naaiv mbuo mv faix fim nor, ziangh haaix mbuo dorh daaih benx mbuo nyei Tin-Hungh buoqc zaangc jienv. Lungh ndiev mienh dauh dauh hnamv taux zinh nyaanh mbuo cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, mv gunv benx ndau wuov butv-zoih mienh yaac hnamv zinh hnamv nyaanh, mauv zinh mauv nyaanh. Mienh jomc mienh mbuo yaac qiemx zuqc zinh nyaanh. Hnangv naaic butv-zoih mienh se mauv zinh mauv nyaanh oix longc duqv gauh camv. Mienh jomc mienh nor, qiemx zuqc zinh nyaanh daaih yungz maengc. Se mbuo mouz laanh mienh hnamv jienv gorngv, feix duqv mbuo nyei liangx-ndeic fai feix duqv mbuo nyei biauv-nqaang maaih nyaanh ndiangx. Mbuo mouz laanh mienh hnamv jienv se gorngv mbuo maaih nyaanh ndiangx nor, za'gengh mbienc haic aqv. Haaix zanc oix longc mbuo daaih mingh gaeqv, mingh nqamv ndiangx, ndiangx-normh, ndau wuov nyei ndiangx-nyaanh daaih ndortv njiec bun mbuo siou. Mv baac ninh mv zeiz hnangv nor. Yie dorh mbuo mangc yietc norm fangx zeiv. Zien, zien ndiangx-nyaanh naaic, Tin-Hungh duqv zuangx yiem E^nden Huingx. Ging-Sou mv gorngv taux ndiangx-nyaanh, mv baac yie dorh mbuo samx mangc gauh muonc. Ndiangx-nyaanh Tin-Hungh duqv zuangx buangv nzengc yiem wuov E^nden Huingx. Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo ganh maiv zieqv. Ninh mbuo ganh maiv zieqv hnangv. Mbuo mangc, yie dorh mbuo hnamv mv norm fangx zeiv ndo deix oc. E^nden Huingx se benx yie heuc cing-nzengc huingx, benx dunh yunh nyei huingx, weic zuqc Tin-Hungh mbenc nzoih nyungc-nyungc yungz maengc nyei ga'naaiv bun Aa^ndam caux Haawaa. Mbuo ih jaax hnoi mbuo longc qaqv zoux gong, mbuo ndau wuov mingh lorz zinh lorz nyaanh weic haaix diuc? Weic yungz maengc hnangv. Se gorngv mbuo ndau wuov mv qiemx zuqc ndau wuov nyei zinh nyaanh daaih maaiz nyanc maaiz hopv, nyanc hopv nyei jauv mbuo maaih nzoih, nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih nor, mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh nyei fai? Maiv qiemx zuqc. Zinh nyaanh tengx mbuo maaiz ga'naaiv, yienc ga'naaiv, tiuv ga'naaiv hnangv. Aeqv, Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo yiem jienv E^nden Huingx nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc yungz maengc nyei ga'naaiv mi'aqv. Ninh mbuo maiv qiemx zuqc yietc nyungc. Mv daan naaic hnangv, ninh mbuo liemh mv qiemx zuqc cuotv hanc, za'gengh maiv zuqc ndiepv yietc norm, yietc ndunh hanc fai yietc norm hanc, ndau wuov nyei haih duqv nyanc hopv. Tin-Hungh mbenc nzoih nzengc bun ninh mbuo. Hnangv naaic mouz ninh mbuo mingh haaix zungh zungh ndiangx naaic zungv benx ndau wuov ndiangx-nyaanh bun ninh mbuo, weic zuqc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov yiem naaic nzoih mi'aqv, mv maaih haaix nyungc gauh qiemx zuqc aqv. Hnangv naaic ninh mbuo zungv maiv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem jienv nyei E^nden Huingx naaic zungh zungh ndiangx zungv benx nyaanh ndiangx bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo ganh ndau wuov nyei koi hnyouv bun Saadaan nduov ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mingh aqv. Cuotv E^nden Huingx daaih aqv, cuotv nyaanh ndiangx nyei huingx gu'nyuoz mi'aqv. Maiv zuqc nor zuqc njiec qaqv bietv nyanc bietv hopv, njiec qaqv zoux gong aqv. Aeqv, mbuo nqa'haav benx ninh mbuo nyei wuov zeiv-fun daaih mv douc aqv. mbuo aengx hnamv taux lorz ndiangx-nyaanh, maiv maaih aqv. Maaih mienh bieqc dorngc hnyouv gorngv ndau wuov Meiv Guoqv deic-bung maaih ndiangx-nyaanh, maaih ziex diuh ndiangx, maaih nyaanh camv haic. Meiv Guoqv deic-bung, zeiz nyei, Meiv Guoqv deic-bung za'gengh maaih nyaanh camv gau. Mv baac mv zeiz ndau wuov nyei hungh hec, za'gengh maiv zeiz hungh hec zornc. Yiem ndau wuov ganh norm guoqv, yiem ziex norm guoqv yaac mbuo haiz taux gorngv, o, mbuo yiem mbuo nyei deic-bung jomc haic, mbuo oix zuqc mingh ganh norm guoqv zoux gong, mingh ganh norm deic-bung zoux gong, mingh ganh norm deic-bung mingh zunc ndiangx-nyaanh, mingh lorz ndiangx-nyaanh, mingh lorz buatc haaix norm บริษัท, mingh lorz buatc haaix dauh gong-ziouv, dongh wuov cingv mbuo zoux gong wuov, m'dauh gong-ziouv ninh maaih ndau wuov nyei ndiangx-nyaanh aqv, ninh maaih nyaanh camv aqv. Liuz aeqv, mbuo yiem wuov tengx ninh zoux gong. Mbuo hnangv nor zunc lorz ndiangx-nyaanh, zunc gau maaih ziex dauh ndortv maengc, zunc gau maaih ziex dauh zoux bun jaa-dingh lunc, zoux bun hmuangv doic lunc, setv mueiz daaih bungx ndortv ganh nyei sienx fim. Baeqc baeqc sienx Tin-Hungh, sienx gau Tin-Hungh, zunc zimh lorz gau ndiangx-nyaanh, dingx laaih wuov haav lomc aqv, bieqc wuov haav lomc mbiorqc ndiev aqv, maaih deix ndortv mbaengx-ngaamh aqv, maaih deix ndortv kuotv ndortv kamx aqv. Ndau wuov mbuo zimh, mbuo zunh zimh lorz ndiangx-nyaanh zoux bun mbuo lungh ndiev mienh za'naaic mangc pioux Tin-Hungh, mv mangc faaux gu'nguaaic lorz Tin-Hungh, mangc zaaix mangc mbiaauc, mangc wuov ndaangc mangc nqa'haav, tiux jiex naaiv tiux jiex wuov, zimh lorz ndiangx-nyaanh, zoux bun mbuo dingx laaih, zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiouh, zoux bun mbuo nyei hnyouv kungx, zoux bun mbuo nyei sienx fim ndortv njiec, aeqv, zoux bun mbuo nyei cien caux Tin-Hungh dangx mi'aqv. Gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv gengh maaih camv nyungc camv haic. Hnangv naaic yie dorh mbuo daaih mangc taux buo norm fangx zeiv. Buo norm fangx zeiv fai ndau wuov nyei gorngv taux zinh nyaanh nyei mou zeiv hnangv meih mbuo buatc yiem ih zanc yie juix cuotv fai bungx cuotv nyei norm zorngh. Mbuo oix dorh mbuo bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc naaic ninh bun nqoi daaih maaih buo caax. Buo caax dongh wuov longc jienv nyei bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Yietc caax se ndau wuov nyei zornc bieqc. Da'nyeic caax se longc cuotv. Da'faam caax se siou liouh. Ih zorqv mbuo mangc taux buo norm qorng, mv deix buo norm qorng naaiv ninh zungv oix zuqc doix-diuc nyei. Buo norm qorng oix zuqc doix-diuc nzengc. Se gorngv mv doix-diuc nor, ninh mv fih lomh, mv fih mbaengc nor, ninh la'nyauv mi'aqv. Ninh mv maaih sung-laamz aqv. Ninh la'nyauv bun wuov buonc mienh, la'nyauv bun wuov laanh mienh, la'nyauv bun wuov norm hmuangv doic. Qongx-qongx zungv longc jienv fih ndongc. Mbuo mv haih dorh ndau wuov haaix qongx daaih gauh longc jienv fai haaix qongx gauh maiv longc jienv, yietc zungv longc jienv fih hnangv nzengc. Oix zuqc haih nziang duqv horpc, oix zuqc haih dorh daaih ndau wuov nyei longc duqv horpc yiem naaiv buo qongx fai buo caax buo nquaah zinh nyaanh nyei jauv. Zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv, zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv, i hmuangv oix zuqc maaih doix-dangc bieqc hnyouv longx taux mv deix buo qongx. Se gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv longx, ninh mbuo haih juangc jienv dengv, juangc jienv bun ninh nyei qorng-zeiv maaih yuonh nyei horpc nyei za'eix nor, maiv hoic wuov hmuangv mienh, mv zoux hoic wuov doix mienh, liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo nyei ziangh maengc fai zoux bun ninh mbuo ndorm muonz jiu tong nyei jauv, ninh maaih horpc fim dongh eix. Mienh muoz-doic, tov bun mbuo buatc norm domh fangx. Zinh nyaanh nyei jauv naaiv benx yietc nyungc mbuo buoqc zaangc nyei maengc. Ih ndorm yie oix zunh nyei doz yiem taux yie mbuo jiu-baang se yie gorngv taux mbuo bieqc siang-hnyangx daaih maaih camv nyungc nyei mbuo haih longc buoqc zaangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo ndau wuov oix zuqc maaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei yietc nyeic yiem mbuo ndorm muonz nyei ziangh maengc. Yie oix gorngv taux yietc nyungc se mv deix buo nyungc, gorngv mienh muoz-doic muangx nor hitv deix meih mbuo haih zimh bieqc. Da'yietv se ndau wuov nyei ziangh hoc, da'nyeic zingh nyeic, da'faam zinh nyaanh. Ziangh mbuo haih fu-sux Tin-Hungh bieqc siang-hnyangx daaih mbuo haih fu-sux, mbuo haih mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei maengc hungh hec nyei buo norm zor. Ziangh hoc, zingh nyeic zinh nyaanh. Zinh nyaanh benx yietc nyungc longc jienv haic biux mengh taux mbuo buoqc zaangc nyei maengc. Mbuo buoqc zaangc nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo dorh zinh nyaanh longc zinh nyaanh nyei jauv maiv horpc maiv doix-dangc lorqc, peux piatv yietc norm longc jienv haic buoqc zaangc nyei maengc bun taux mbuo Giduc mienh. Hnangv naaic i hmuangv oix zuqc bieqc hnyouv longx, yaac oix zuqc maaih wuov norm hmuangv doic oix zuqc maaih zornc zinh zornc nyaanh, longc zinh longc nyaanh, siou liouh zinh nyaanh nyei jauv doix-dangc liuz aeqv, mbuo haih longc naaiv nyungc maengc buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Dorh mbuo aengx mangc gauh muonc diqv dien yiem naaiv qorng zeiv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc. Zornc zinh zornc nyaanh se benx da'yietv nquaah. Da'yietv nquaah ndau wuov zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv haih beiv taux gorngv taux gorngv mbuo bietv daaih fai mbuo zornc daaih, ninh haih benx mbuo ndouv daaih, ninh haih benx mbuo nimc daaih. Deix naaic benx mbuo hnangv haaix nor koi gaengh, eix leiz se mbuo hnangv nor koi gaengh bun nyaanh bieqc mbuo nyei maengc, koi gaengh bun nyaanh bieqc mbuo nyei biauv, bieqc mbuo nyei hmuangv doic. Maaih mienh haih mingh zoux gong kouv bietv daaih. Maaih mienh haih mingh zornc daaih zoux saeng-eix zoux ziex nyungc nyei ndau wuov zornc bieqc. Maaih deix mingh ndau wuov ndouv daaih. Maaih deix maiv bietv maiv zornc maiv ndouv mv baac mingh nimc daaih. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh pou-tong duqv nyaanh bieqc buoz se yiem mv deix buo biei norm za'eix, bietv daaih, zornc daaih, ndouv daaih, nimc daaih. Jiex mingh ndau wuov nyei da'nyeic kang se siou zinh nyaanh. Ih zanc naaiv yie mbuox deix mbuo se mangc taux wuov qorng zeiv, Meiv Guoqv nyei waac heuc preview. Ndau wuov taux dongh yie oix njaaux oix dorh mbuo mangc muonc yiem ih muonz aengx caux jiex mingh i nzunc buo nzunc nyei dorngx, maaih ndongc haaix yaac maaih i buo nzunc nyei dorngx mbuo cingx haih gorngv duqv ziangx norm hoc-dauh. Ndau wuov ih muonz nor mbuo gorngv taux zornc zinh nyaanh liuz, da'nyeic norm leiz-baaix mbuo gorngv taux siou zinh nyaanh liuz, nqa'haav wuov mbuo gorngv taux longc zinh nyaanh. Ndau wuov nyei siou zinh nyaanh nyei jauv se da'nyeic nzunc mbuo daaih aengx gorngv mingh liuz, nqa'haav laai mbuo gorngv taux wuov longc zinh nyaanh nyei jauv. Naaiv se bun mbuo mangc deix qorng zeiv ndaangc, dongh wuov mbuo benx horqc saeng nyei mienh, meih mbuo oix, ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac take note, mbuo oix ceu njiec, oix fiev njiec, meih mbuo haih mangc gan jienv yie mingh, yie mbenc qorng zeiv daaih bun mbuo mingh. Setv mueiz wuov norm hoc-dauh nor gorngv taux ndau wuov siou zinh nyaanh nyei jauv. Wuov nor yie oix dorh mbuo, yie oix maaih norm qorng zeiv, deix oix bun naaiv ndau wuov Kaaix Fuqv fin-saeng fai Lai Jiem fin-saeng deix yie oix fungx naaiv norm ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac heuc budget sample template, se ndau wuov benx norm qorng zeiv, benx yietc nyungc qorng zeiv bun mbuo haih duqv daaih, dorh daaih longc yiem mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx zaah taux mbuo longc zinh longc nyaanh nyei jauv. Yie mbenc benx ndau wuov nyei nyungc zeiv qorng zeiv daaih bun mienh muoz doic, ndau bun mbuo i hmuangv zueiz jienv mangc taux gorngv mbuo zinh nyaanh mbuo hnangv haaix nor duqv bieqc, duqv bieqc yiem haaix daaih mbu'ziex, mbuo longc cuotv nyei naaic longc cuotv yiem haaix nyungc haaix nyungc, mingh haaix bung ndau liuz, bun mbuo hungh hec nyei buatc taux gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh hnangv haaix nor duqv bieqc, duqv bieqc yiem haaix liuz, mbuo longc cuotv nyei jauv naaiv ninh doix-dangc nyei fai, fih ndongc nyei fai, haaix bung gauh hniev, haaix bung gauh heng fai, liuz setv mueiz daaih mbuo zuqc zanv haaix bung, jamv haaix bung. Naaiv deix yie oix bun naaiv norm ndau wuov qorng zeiv mbuo haih duqv ndau wuov yienx cuotv daaih longc weic tengx mbuo ganh. Mv baac mv zeiz yiem ih muonz nziex maaih ndau wuov i ziex nzunc nor cuotv daaih taux naaic kang mv bei. Gorngv taux ndau wuov buo caax ndau wuov zinh nyaanh nyei nquaah. Se gorngv naaiv deix buo caax nquaah doix-dangc nyei, horpc doz-leiz nyei, maiv dorngc hungh jaa, maiv dorngc Ging-Sou, yaac maiv dorngc ganh nyei hmuangv doic nor, zinh nyaanh se benx longx haic wuonv nyei yietc nyungc gorn-ndoqv bun ganh caux ganh nyei hmuangv doic aqv. Oix zuqc doix-dangc. Se gorngv naaiv deix buo caax nquaah maiv doix-dangc, maiv doix-diuc, maiv horpc, dorngc hungh jaa nyei leiz fai dorngc Ging-Sou nor, Zinh nyaanh ziouc benx yietc nyungc zieqc mienh nyei douz, zieqc ganh nyei hnyouv nyei douz, zieqc hmuangv doic nyei douz, zieqc ndo wuov nyei jaa-dingh mbaang waaic nzengc nyei douz aqv. Ndo wuov nyei, dongh jangx yie bun mbuo mangc wuov deix wuov norm qorng-zeiv wuov, ninh haih benx taux naaic. Yie oix dorh mbuo daaih juangc jienv zaah mangc muonc taux naaiv deix zinh nyaanh nyei nquaah se yietc caax se zorn-bieqc nyei zinh nyaanh. Ndo wuov nyei ih muonz mbuo hungx jienv mv bung mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei buoz hungx dauh, se gorngv taux zorn-bieqc nyei zinh nyaanh. Yie oix dorh deix waac naaic daaih ndo wuov caux mbuo corngh. Waac naaic taux zorn-bieqc nyei zinh nyaanh haih ceix faaux fai haih caeqv njiec ganh nyei hmuangv doic. Se maaih hnangv naaiv, ninh haih ceix faaux fai ninh haih caeqv njiec. Ndo wuov, yie zoux jieqv naaiv zoux gau mv nangc nzoih, zuqc aengx zorc dangh. Ninh haih ceix faaux fai ninh haih caeqv njiec hmuangv doic se maaih hnangv naaiv. Yie hnamv jienv gorngv dongh wuov muangx ih muonz nyei bieqc daaih juangc jienv muangx nyei mienh dongh oix bieqc hnyouv ndo taux zinh nyaanh nyei jauv nor, haih duqv i hmuangv juangc jienv nor ninh gauh longx, weic zuqc mbuo haih juangc jienv corngh mv deix waac naaic. Jangx jienv oc, yie yietc dauh ndo wuov fin-saeng yie njaaux nyei jauv yie longc waac naaic camv nyei, yie gengh longc waac naaic camv haic. Ndo wuov naaic mbuo, tengx mbuo zaah mbuo ganh, tengx mbuo ndo wuov fingv mbuo ganh, tengx mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei hnyouv eix fai mbuo nyei hnyouv oix. Dorh waac naaic daaih ndo wuov tengx bun mbuo corngh. Da'yietv joux waac naaic se, meih duqv bieqc nyei nyaanh se horpc leiz nyei fai? Dongh wuov ih zanc ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo mingh zornc bieqc, mbuo mingh zipv bieqc, mbuo mingh bietv daaih nyei zinh nyaanh naaic. Da'yietv joux waac naaic se, meih duqv bieqc nyei zinh nyaanh se horpc leiz nyei fai? Yie mv haih tengx mbuo dau, mbuo ganh oix zuqc dau mv deix waac. Da'nyeic joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh se horpc Ging-Sou nyei fai? Se gorngv horpc leiz nor, mbuo ndo wuov nyei ei leiz mingh lorz zinh lorz nyaanh, mbuo mv zeiz beic ndiev nyei mingh zoux. Mbuo mv zeiz ndo wuov longc haaix nyungc guv guaix za'eix mingh lorz zinh lorz nyaanh. Naaiv se horpc leiz nyei fai, horpc doz-leiz nyei fai? Da'nyeic se horpc Ging-Sou nyei fai? Mbuo zornc bieqc nyei zinh nyaanh naaiv dorngc Ging-Sou nyei fai? Tin-Hungh buatc mv deix nyaanh naaiv benx cing-nzengc nyei nyaanh fai? Fai benx maaih nziaamv guoqv jienv nyei nyaanh fai? Maaih zuiz guoqv jienv nyei nyaanh fai? Da'nyeic joux waac naaic se mbuo haih naaic gaax, yie zornc bieqc nyei zinh nyaanh naaiv horpc Ging-Sou nyei fai? Da'faam joux waac naaic, meih zornc bieqc nyei nyaanh benx meih ganh mingh zoux gong bietv daaih fai? Benx meih ganh oix zuqc cuotv hanc cuotv qaqv mingh zoux gong bietv daaih fai? Fai ndo wuov nyei, meih mv cuotv qaqv, mv baac meih longc guv guaix za'eix ndo wuov mingh zornc daaih nyei nyaanh fai? Yie oix gorngv diuh gouv bun meih mbuo muangx naaiv, mv zeiz la'guaih gouv oc. Maaih deix mbuo gorngv gouv ndo wuov nyei ninh la'guaih hnamv cuotv daaih benx cuotv daaih nyei gouv. Maaih deix ninh gengh benx zien gouv. Ih jaax hnoi hnangv mbuo mangc gouv yiem TV fai yiem hong nangx fai yiem ndo wuov bungx ndo wuov gouv nyei domh biauv wuov. Maaih deix naaic ninh zien, maaih deix ninh la'guaih hnamv, mienh hnamv cuotv daaih, mv baac mv diuh gouv naaiv ninh zien nyei. Mv dauh, maaih i hmuangv Janx-Meiv-Guoqv Janx, dorng jaa daaih maaih fu'jueiv camv dauh aqv. Liuz aeqv, mv dauh lov se mv dauh jangc dorn, dauh lov, ninh nyei nqox benx yietc dauh ga'naaiv lueic, mv baac ndo wuov maaih za'eix longx gau, maaih ndo wuov nyei waaic nyei za'eix longx gau, mv zeiz ndo wuov longx nyei za'eix lorqc. Maaih ndo wuov guv guaix nyei za'eix longx gau. Ninh auv yaac ziangh duqv nzueic nyei, ziangh duqv nzueic maaih hmien fangx nyei, dongh wuov ganh dauh m'jangc dorn mueic jieqv, ndo wuov nyei, weic zuqc ninh nyei sin-pei ziangh duqv nzueic. Liuz nor ninh ziouc daav cuotv norm za'eix daaih, njaaux ninh nyei auv mingh zornc zinh nyaanh. Ninh njaaux ninh nyei auv mingh japv mba'biei hnangv haaix nor zorng ganh nyei hmien, liuz aeqv, mingh maaiz haaix nyungc lui-houx daaih zuqv. Zuqv jienv nyei lui-houx naaic ndau wuov nyei buang mbuo nyei buonv-sin mv ndipc nzengc, bun nyungc baav camv norm dorngx mbuo nyei buonv-sin cuotv daaih nqaengc nyei aengv m'jangc dorn nyei m'zing. Jangx duqv nyei fai? Mbuo hoqc taux wuov, ndau wuov m'jangc dorn haaix nyungc zoux bun ninh nyei hnyouv njopc douz, bun ninh bungx zieqc ninh suang-ndiev nyei sic wuov guaax douz wuov, mbuo duqv hoqc jiex daaih. Gorngv taux gorngv m'jangc dorn yietc nyungc tengx ninh mbuo bungx zieqc hnyouv nyei douz se ninh mbuo nyei m'zing mangc. Ninh mbuo nyei m'zing mangc da'nyeic buoz-zaux hluo. Hnangv nor ndau wuov ninh mbenc ninh nyei sieqv dorn ninh nyei auv daaih hnangv nor zoux, liuz aeqv, mingh bietv zinh nyaanh weic caux ganh dauh m'jangc dorn bueix. Bun ziangx za'eix ninh hnangv haaix nor zorng ganh nyei hmien, aengx gauh nzueic jiex pou-tong wuov, aengx zorng-zuqv nyei jauv, zoux daaih bun m'jangc dorn gengh oix gengh hanc buatc liuz ninh mbuo, hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, ziex dauh ndau wuov wuom-nzueic cuotv ndau wuov nyei nza'baengh gorqv liemh liemh nyei, eix leiz hnangv deix nor. Liuz aeqv, bun ninh nyei auv mingh bueix caux ganh dauh m'jangc dorn aeqv, bietv zinh bietv nyaanh, za'gengh bietv duqv zinh nyaanh camv nyei, gaux duqv ninh mbuo hmuangv doic longc zungv aengx maaih zengc. Ninh ganh aeqv, zanc naaic mv zuqc zoux gong aqv. Ninh ganh mv zuqc zoux gong aqv. Ndau wuov mbenc auv daaih mingh bietv zinh bietv nyaanh hnangv. Zoux gau ninh mbuo mv deix jauv-louc ndau wuov cuotv jangv jienv jangv jienv daaih liuz nor, maaih ninh mbuo zaah gouv nyei janx, ninh mbuo mingh buangh mv dauh lov, mingh buangh mv dauh ndau wuov m'jangc dorn, mingh naaic gaax ninh, meih zoux haaix nyungc ndau wuov nyei mv kangv mingh zoux gong? Weic zuqc mv dauh lov nyei fu'jueiv ninh mbuo jiez gorn guaix, jiez gorn ngopv gorngv nqemh ninh nyei die fai nqemh ninh nyei diex naaic mv zoux gong, kungx ndau wuov aapv ninh nyei maa mingh zoux gong bietv zinh nyaanh hnangv. Liuz nor ninh mbuo zaah gouv fiev gouv nyei janx mingh naaic mv dauh lov, naaic gaax, zoux haaix nyungc meih nyei buonv-sin yaac longx nyei, buoz-zaux yaac longx nyei, meih yaac guai nyei, haih gorngv waac, ndau wuov hiuv sou nzaangc longx nyei, zoux haaix nyungc meih mv mingh lorz gong zoux? Ndau wuov nyei aapv meih nyei auv, heuc meih nyei auv mingh lorz gong, ndau wuov zoux daaih bun meih yiem biauv zueiz jienv kauv jienv zaux, nyanc kauv jienv zaux hopv. Ndau wuov nyei meih guai nyei niaa, zoux hnyungv yaac hnangv nor zoux naaiv nyungc sic. Nor ninh dau joux waac, ninh naaic joux waac bun dongh wuov mingh fiev gouv naaic gouv nyei wuov dauh mienh za'naaic mungv longh nzengc. Ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv se, meih hnamv mangc gaax, meih gauh guai yie fai yie gauh guai meih? Meih zoux nyei jauv naaic gauh longx fai yie zoux nyei jauv gauh longx? Meih ndorm-ndorm oix zuqc jiez sin nziouv nyei daaih mingh zoux gong, ziangh hnoi zoux gong taux hmuangx, ndau wuov nzuonx biauv daaih aengx maaih biauv nyei gong zuqc zoux. Yie maiv zuqc zoux yietc nyungc. Yie kungx mbenc yie nyei auv, bun za'eix yie nyei auv, daaih yie nyei auv ninh mingh zornc zinh zornc nyaanh bietv nzuonx daaih, yie mbuo ziangh biauv mienh duqv juangc jienv longc. Aav, naaiv meih gauh guai yie fai yie gauh guai meih? Meih nyei za'eix gauh longx fai yie nyei za'eix gauh longx meih? Nduov fiev gouv wuov dauh janx liemh zeih mouh mengh baeqc nyei maiv haih dau mv joux waac. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh guai nyei yaac mbuo yaac oix zuqc mingh zoux gong nyei, mbuo mv zeiz hnangv ninh nor zueiz jienv duqv nyanc duqv hopv. Nduov ninh liemh zeih maiv haih dau mv joux waac. Maaih mienh hnangv nor, maaih mienh maaih janx hnangv nor, ninh mbuo zornc bieqc nyei jauv ndau wuov nyei, haih horpc ndau wuov nyei doz-leiz nyei. Weic zuqc doz-leiz mv gunv taux naaiv. Doz-leiz mv gorngv taux, gorngv mbuo mv haih heuc mbuo nyei hmuangv doic mingh lorz zinh lorz nyaanh aqv, mbuo ganh zueiz jienv wuov kauv jienv buoz-zaux nyanc, ndau wuov nyei seix zaangc nyei leiz maiv donv taux naaiv. Mv baac Ging-Sou ni horpc nyei fai? Maiv horpc yietc deix. Mbuo dorh mbuo nyei sieqv dorn, mbuo nyei auv mingh bun ganh dauh bueix naaic, yietc deix yaac maiv horpc. Hnangv naaic, mbuo cingx daaih dorh mv deix zinh nyaanh nyei waac naaic daaih tengx mbuo corngh mbuo ganh. Meih zornc bieqc nyei nyaanh benx meih ganh mingh zornc daaih fai? Meih ganh mingh bietv daaih fai? Da'feix joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh se benx ndouv daaih fai? Se gorngv, ndau wuov mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh mingh ndouv duqv daaih nyei zinh nyaanh nor, yie nyei njaaux aqv, tov maiv dungx dorh deix nyaanh mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mingh ndouv daaih, mbuo mingh nimc daaih nyei zinh nyaanh nor, maiv dungx ndau wuov nyei dorh naaic daaih benx ndau wuov ziepc buonc baeqv. Mv gunv benx ziepc buonc baeqv, nyeic ziepc buonc, faah ziepc, feix ziepc, hmz ziepc buonc baeqv, mbuo ziepc buonc baeqv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Tin-Hungh maiv a'hneiv. Hnangv naaic mbuo mv zeiz mbuo ganh zornc bieqc daaih nyei nyaanh, mbuo mingh nimc, mbuo mingh ndouv daaih nyei zinh nyaanh nor, ndau wuov nyei, yie nyei njaaux naaic mv dungx dorh mingh ndau wuov funx benx ziepc buonc baeqv fongc horc bun Tin-Hungh yiem haaix nyungc, weic zuqc maiv cing, weic zuqc maiv horpc nyei zinh nyaanh naaic Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv njiec naaic. Da'hmz joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx pienx daaih fai? Naaiv benx mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei jauv oc. Benx mbuo ndau wuov nyei mingh ndouv daaih fai? Mbuo mingh pienx daaih fai? Mingh pienx mienh nyei daaih fai? Gunv naaic gunv ndo, gunv mangc nor gunv ndo jienv mingh aqv. Meih duqv bieqc nyei nyaanh benx saeng-eix nyei nyaanh fai? Benx hnangv wuov meih ganh mingh zoux saeng-eix zornc daaih nyei nyaanh fai? Hnangv naaiv benx ndau wuov nyei waac naaic bun mbuo. Da'cietv joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx nimc daaih fai? Ndorm zinh nziouv hmuangx maaih mienh nimc ga'naaiv camv gau. Yie mbuo nyei leiz-baaix, yie mbuo jiu-baang maaih i norm domh cie, dongh yie mbuo maaih jaax se bieqc duqv ziepc lengh laanh, maaih jaax bieqc duqv siec laanh. Yie mbuo longc mv deix i norm cie mingh dorh ndau wuov jiu-baang mienh, dorh mienh gox mienh, dongh wuov buoz zaux mv mbienc fai ninh mbuo gox aqv, ninh mbuo mv haih mingh zoux leiz-baaix nor, yie mbuo dorh mv deix domh cie mingh dorh ninh mbuo, mingh taux biauv dorh ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix liuz aengx fungx ninh mbuo nzuonx. Maaih norm yie mbuo nyei domh cie ndaauv zuqc ndau wuov nyei janx-zaqc nimc. Zien-zien nor zuqc janx-ngau, hnyouv ngau gau, zuqc janx-zaqc nimc dorh mingh zoux waaic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun ndau wuov hungh jaa Janx aengx lorz buatc daaih, lorz buatc daaih liuz yie mbuo zuqc mingh zuoqc nzuonx. Janx-zaqc nimc mingh zoux waaic, yie mbuo zuqc mingh zuoqc nzuonx, yie mbuo ganh zuqc ndortv nyaanh zorc, weic zuqc lorz mv buatc janx-zaqc liuz nor, daaih mbuo ganh ndau wuov nyei oix zuqc ndaam-dorng. Ih jaax hnoi janx-zaqc camv gau, yiem hnamv daaih yiem ziex norm guoqv mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung janx-zaqc gengh camv. Ndau wuov ninh mbuo dongh wuov mv maaih biauv yiem benx guangc guonx nyei Janx nor, ninh mbuo oix mingh lorz nimc mienh nyei domh cie. Nimc mienh nyei domh cie daaih liuz, ninh mbuo dorh mingh bingx jienv, gu'nyuoz zorqv eiv caeqv guangc nzengc mingh aqv. Ndau wuov mingh bueix yiem cie, dorngh hmuangv doic mingh bueix yiem cie, maaih deix mingh bueix yiem ndopv-liuh. Gorngv mv maaih ndopv-liuh wuov deix nor, ninh mbuo mingh nimc mienh nyei cie daaih benx ndau wuov hitv nyei dorngx hnangv naaic. Da'betv joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx luv daaih fai? Benx mingh nimc mienh mingh luv daaih fai? Aa fai benx mingh gaav daaih nyei zaeqv fai? Aa fai meih duqv bieqc nyei nyaanh se benx meih mingh nzaaux daaih fai meih mingh zuotc daaih? Naaiv benx yietc norm dorngx oc. Ndau wuov nyei maaih mienh ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv ganh nyungc nyei yiem naaiv da'ziepc mv kang. Maaih deix ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo mingh nzaaux daaih fai ninh mbuo mingh zuotc daaih nyei nyaanh se ndau wuov benx ninh mbuo nyei buonc aqv. Maaih deix ninh mbuo njaaux ninh mbuo funx gorngv, se gorngv meih mingh nzaaux, meih mingh zuotc daaih nyei nyaanh naaic mv zeiz meih nyei, meih oix zuqc lorz buatc Ziouv fungx nzuonx. Se gorngv meih lorz mv buatc Ziouv fungx nzuonx nor, meih oix zuqc bun ndau wuov nyei mbuox hungh jaa, hungh jaa ndau wuov haih duqv liuc leiz mv deix nyaanh. Yie dorh mv kang waac naaic daaih ndau wuov taan yiem yie njaaux sou, yie weic zuqc yie benx fin-saeng njaaux sou yiem hungh jaa nyei domh horqc dorngh. Yie ndau wuov nyei, yie gorngv mbuox nyei horqc saeng, naaiv benx zien gouv. Maaih dauh Janx nor, ninh maaih ndorm nor, ninh ndau wuov nyei jiez sin daaih liuz aeqv, benx dingh gong nyei hnoi, ninh mv zuqc cuotv naaiv mingh zoux gong liuz, ninh cuotv ninh nyei biauv-nqaang mingh japv miev. Cuotv wuov mingh japv jienv miev mingh gau taux wuov ninh nyei laatc gorqv wuov buatc maaih norm mbuoqc. Buatc maaih yietc norm mbuoqc ndau wuov nyei zoi guangc jienv naaic laatc gorqv liuz ninh mv bieqc hnyouv naaiv haaix nyungc, mingh bungx daic ninh nyei japv miev nyei jaa-sic, japv miev nyei zorngh fai japv miev nyei japv, Meiv Guoqv nyei waac heuc lawn mower. Ninh mingh zorqv norm mbuoqc daaih, hengx norm mbuoqc daaih liuz aeqv, yietv koi mangc norm mbuoqc. Koi mangc gu'nyuoz yuv buangv nzengc kungx Meiv Guoqv nyei nyaanh, nyaanh baeqv, dongh nyaanh ndorn, Meiv Guoqv nyei nyaanh, benx nyaanh ndorn wuov. Ziangh yietc daapc yietc daapc naaic, yietc baeqv yietc baeqv yietc baeqv naaic, dapv buangv nzengc norm mbuoqc gengh camv gau. Liuz wuov ninh liemh zeih hnamv maiv mengh baeqc, zoux haaix nyungc mv norm, mv mbuoqc nyaanh ndongc naaiv camv daaih bieqc yie nyei laatc gu'nyuoz. Ninh dorh naaic mbuoqc nyaanh nzuonx biauv mingh mbuox ninh nyei auv. Ndau wuov nyei mbuoqc nyaanh naaic, ndau wuov za'gengh camv haic nyei, ziex ziux nyei Meiv-Guoqv nyei nyaanh. Za'gengh benx zien gouv. Liuz yie naaic gaax yie nyei horqc saeng, se gorngv meih mbuo buatc naaiv mbuoqc nyaanh yiem meih mbuo nyei biauv-nqaang, meih mingh zorqv daaih koi daaih buatc nyaanh buangv nzengc, mv maaih haaix dauh buatc, meih ganh buatc hnangv. Liuz aeqv, meih dorh nzuonx biauv mingh, meih mbuo i hmuangv ganh hiuv hnangv, ganh dauh mv hiuv, ganh dauh mv buatc. Mv deix nyaanh naaiv ndau wuov meih horpc zuqc hnangv nor zoux? Meih bingx jienv siou jienv ndau wuov meih ganh longc aqv fai? Aqv fai meih ndau wuov nyei mingh heuc mbuox hungh jaa gorngv, O, yie ndau wuov nzaaux duqv, zuotc duqv buatc yietc mbuoqc nyaanh yiem yie nyei biauv-nqaang, yie japv nyiev, yie buatc norm mbuoqc, yie koi daaih nyaanh buangv nzengc. Meih mbuo ganh bingx jienv siou jienv longc aqv fai? Aqv fai meih mbuo mingh mbuox hungh jaa? Yie zorc mv diuh gouv naaiv benx zien gouv, bun ndau wuov nyei horqc saeng mbuo, ninh mbuo dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh, dorh daaih buih. Maaih deix gorngv naaiv mv zeiz mbuo zornc daaih nyei nyaanh, mbuo oix zuqc mbuox hungh jaa fungx nzuonx hnangv, mbuo mv maaih leiz longc. Maaih deix gorngv naaiv daaih benx mbuo nyei buonc aqv. Naaiv mbuo nyei ong-taaix ceix fuqv, ndau wuov nyei Tin-Hungh bungx nyaanh yiem tin-dorngh njiec mbongx dangh njiec mbuo nyei biauv-nqaang, mbuo haih lorz buatc daaih naaiv aqv benx mbuo nyei qangx aqv. Naaiv maiv za'gengh zien mbeix aqv. Naaiv mv zeiz la'guaih mbeix mbeix buatc nyaanh hnangv, za'gengh ndau wuov nyaanh taux mbuo nyei biauv-nqaang daaih hnangv naaic, naaiv benx mbuo nyei buonc, mbuo siou jienv mbuo longc aqv. Bun ndau wuov horqc saeng dorh mv kang jauv-louc mingh corngh, dorh mingh buih, dorh mingh ndau wuov nyei juangc jienv taan. Naaiv se bun gorngv mbuox taux mbuo, mv baac ninh benx zien gouv nyungc, ninh benx zien jauv-louc hnangv nor nyungc. Da'yietv, 11 joux waac naaic bun taux mbuo, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx gan leiz zornc daaih nyei fai? Benx gan leiz nyei fai? Benx tong leiz nyei fai? Meih duqv bieqc nyei nyaanh benx ndau wuov nyei zingh nyeic fai? Maaih deix mbuo duqv zingh nyeic, maaih ndau wuov, maaih mienh buatc mbuo qiemx zuqc nyei jauv, ninh mbuo bun zingh nyeic mbuo. Maaih mienh hnamv mbuo, maaih mienh korv-lienh mbuo, ninh mbuo bun zingh nyeic mbuo. Ndau wuov nyei benx yiem zingh nyeic bieqc daaih fai? 13 joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx nzipc torngx yiem domh mienh diex maac fai ong-gux daaih. Meiv-Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo maaih mienh butv zoih se mv zeiz ganh maaih banh zeic mingh zornc daaih, mv zeiz ganh cuotv qaqv mingh zornc daaih, mv baac benx nzipc torngx nyei buonc. Domh mienh diex maac zornc duqv kouv, domh mienh diex maac butv zoih, domh mienh diex maac guai, zornc duqv nyaanh camv gau liuz, ninh mbuo guei seix fai benx ong-gux nyei zinh nyaanh, ninh mbuo guei seix nyei ziangh hoc aeqv, ninh mbuo ndau wuov juix njiec bun fu'jueiv fai juix njiec bun gu'nguaaz fun aeqv, benx nzipc torngx nyei nyaanh. Meih nyei nyaanh se benx nzipc torngx nyei nyaanh fai? Maaih mienh gengh maiv zuqc zoux gong, domh mienh diex maac ong-gux benx daaih ninh mbuo guei seix nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'naaic bun deix nyaanh njiec bun fu'jueiv fai gu'nguaaz fun, za'naaic benx butv-zoih mienh. Maaih ziex yiemc. Naaiv se ndau wuov nyei bun taux mbuo zornc zinh zornc nyaanh nyei waac naaic taux naaiv. Yie mv hiuv duqv gorngv ndau wuov oix, yie mangc gaax yie nyei slide hnangv haaix nor oix bun laai gorngv daaih nqaang nzuonx fai. O, yie corc maaih gouv camv deix nyei ndau wuov. Hiuv duqv gorngv dingh jienv naaiv bun laai ndau wuov nyei gorngv deix zipv mienh muoz nyei waac fai, fai ndau wuov nyei yie aengx gorngv borqv jienv mingh. Fin-saeng gunv borqv jienv mingh ndaangc duqv nyei, fin-saeng aac. O, ok, laengz zingh. Yie mv oix longc ndau wuov ziangh hoc mingh ba'laqc lauh ba'laqc ndaauv haic dangh nziex mienh muoz doic ninh mbuo oix njormh fai nyungc. Hnangv nor ndau wuov nyei aengx dorh mbuo mangc jienv mingh. Yie njaaux jienv mingh se gorngv yie dorh gouv bieqc daaih gorngv mbuox mbuo nor, ndau wuov yie hiuv duqv gorngv mienh oix gouv, yie ganh yaac oix gouv nyei mv baac ndau wuov nziex mbuo mv haih noic mv duqv mbuo nyei houc dauh dorng fai dongh yie mbenc daaih nyei jauv haih dorng nyungc. Hnangv nor yie dorh mbuo ndau wuov mangc jienv mingh. Zornc bieqc, gorngv taux zornc bieqc nyei nyaanh. Meih mingh zornc zinh nyaanh se benx qiemx zuqc fai oix duqv gauh camv? Ih jaax hnoi mbuo mingh zornc zinh zornc nyaanh, yie yie bun 13, yie maaih 13 joux waac naaic tengx mbuo naaic mbuo ganh corngh mbuo ganh taux zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv. Liuz yie oix ndo wuov aengx dorh mbuo ndo wuov mangc aengx gauh cou deix, jangx wuov benx waac-muonc. Mv nzunc naaiv waac-cou, meih mingh zornc zinh nyaanh se benx qiemx zuqc fai oix duqv gauh camv? Maaih mienh ninh mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh se weic hmuangv doic qiemx zuqc. Mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh tengx bun douh jaax, bun biauv-jaax, bun maaiz nyanc maaiz hopv, maaiz lui-houx ndo wuov buang sin, zorng-mbenc fu'jueiv nyei ziangh maengc bun ninh mbuo haih duqv bieqc horqc dorngh kauv hoqc nyei jauv, weic mbuo oix gomv leiz-baaix dorngh, ndo wuov nyei, oix gomv leiz-baaix biauv liuz, mbuo jiu-baang mienh tengx jienv cuotv qaqv mingh lorz zinh lorz nyaanh. Ninh haih maaih waac naaic gorngv, meih mingh zornc zinh nyaanh se benx qiemx zuqc fai, aqv fai weic meih mauv oix duqv gauh camv? Maaih mienh mingh lorz zinh lorz nyaanh se mv zeiz weic qiemx zuqc, mv baac weic oix duqv gauh camv. Naaiv ninh maaih i nyungc ndo wuov mbaeqc, maaih i nyungc mbaeqc, fai maaih i nyungc ceix hnyouv, dongh wuov fongv mbuo, aapv mbuo, ndo wuov nyei kuinx mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh. Ninh maaih i nyungc. Yietc nyungc se benx qiemx zuqc fai, da'nyeic nyungc se benx mauv oix duqv gauh camv fai, fai ndo wuov hnyouv hlo nyei sic fai. Ninh haih hnangv nor. Jiex mingh wuov joux waac naaic, meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix se benx hmuangv doic duqv juangc jienv caangh laangh liuz dingc daaih fai? Mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh, mbuo mingh zoux gong lorz gong zoux naaiv benx i hmuangv duqv juangc jienv caangh laangh daaih, domh nzoih buatc gorngv horpc aqv. Hnangv nor ndo wuov nyei, auv yaac nqoi nzuih bun nqox mingh haaix norm dorngx mingh zoux gong fai nqox yaac nqoi nzuih bun auv mingh zoux gong haaix norm dorngx caux haaix norm hungh ngaanh fai haaix dauh gong-ziouv fai. Naaiv benx juangc jienv caangh laangh daaih nyei fai? Aqv fai meih ganh mv gunv aqv, meih nyei auv maiv dengv meih, meih yaac maiv gunv fai meih nyei nqox mv buatc caux domh mienh diex maac, mv buatc caux jiu-baang doic, mv buatc caux naaiv ndo wuov meih mingh zoux gong bun nyungc mienh nor, yiem nyungc dorngx nor za'gengh maiv horpc, maiv zuqc fai? Maiv gunv deic-bung maaih ndo wuov dorngx bun maaih ziex nyungc gong, maaih ziex nyungc dorngx. Se maaih deix mienh mingh zoux gong yiem ndoh zinh biauv, Meiv Guoqv nyei waac heuc casino. Yie hnamv daaih mv joux waac longc buangv lungh ndiev mi'aqv, ndo wuov nyei Meiv Guoqv nyei waac, dongh wuov mbuo mv maaih nor mbuo daaih gaav ganh fingx nyei waac. Maiv, jiu-baang mienh horpc zuqc mingh casino, mingh dongh ninh mbuo ndouv zinh nyei biauv mingh zoux gong nyei fai? Maaih deix ninh mbuo hnamv daaih gorngv naaiv benx ndo wuov maiv cing nyei dorngx, ndo wuov ndouv zinh biauv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc mingh zoux gong yiem wuov. Maaih deix gorngv mingh zoux duqv nyei, da'faanh mbuo mingh zornc duqv daaih liuz aeqv, mbuo mv dungx ndouv hnangv, mingh zornc duqv nyei. Ninh maaih sienx fim nyei jauv yiem naaiv ndaauh ndorqc nyei jauv mv fih hnangv. Hnangv naaic, mbuo mingh zoux gong nyei dorngx naaic, mbuo oix zuqc maaih dorngx caangh laangh caux mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Se gorngv mbuo nyei m'sieqv dorn haiz hnyouv maiv nqoi fai eix maiv nqoi, haiz mbuo zornc zinh nyaanh nyei jauv naaiv haiz mv kuh yiem hnyouv nor, mbuo mv muangx fai mbuo ndo wuov nyei mingh zoux fai? Hnangv mbuo maaih deix sienx Tin-Hungh mienh mingh benx dongh wuov, mv zeiz kungx mingh zoux gong bietv zinh bietv nyaanh, mv baac mbuo zeiz nyei zoux gong bietv zinh bietv nyaanh, mv baac mbuo zoux nyei gong naaic mbuo dongh wuov yuoqc mienh daaih ndouv zinh, aeqv, mbuo benx wuov dauh ziouv, mbuo bun, mienh waac mv haih gorngv, Meiv Guoqv, Janx-Laauv, Janx-Taiv nyei waac gorngv supply fai bun paaih mienh wuov, dongh wuov mbuo zoux daaih, ndo wuov benx zeih ngaengc an jienv setv, an jienv ndo wuov waac-saauv, an jienv ndo wuov nyei nyungc baav mbiuv jienv nyei wuov liuz aeqv, mbuo dongh bun deix zeiv cuotv liuz aeqv, yuoqc mienh daaih ndouv, haaix dauh hingh mbuo buih, haaix dauh suei mbuo zorqv ninh mbuo nyei nyaanh daaih wuov. Se gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mingh zoux gong yiem nyungc dorngx, mbuo mingh bietv zinh bietv nyaanh zeiz nyei, mbuo bietv daaih mv baac mbuo zipv yiem mienh suei, mbuo duqv mienh nyei nyaanh weic zuqc mbuo longc za'eix ndouv ninh mbuo, mbuo longc guv guaix za'eix oix hingh ndouv. Mienh ndouv zinh se weic oix duqv camv, weic mauv oix duqv camv, oix hingh cingx daaih mingh ndouv. Maiv haaix dauh ndouv zinh nyei mienh mbenc jienv ziangh ndui nyei nyaanh mingh ndouv ndortv, mingh ndouv bun mienh, maiv haaix dauh zoux naaiv nyungc sic. Hnangv naaic, ndo wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo mingh yiem ninh mbuo ndouv zinh biauv zoux nyei gong horpc nyei fai maiv horpc? Naaiv benx yietc nyungc mienh muoz-doic oix zuqc dau, caux ndau wuov meih mbuo caux Tin-Hungh oc. Nor ndau wuov nyei, meih mbuo zuqc mv zeiz waac-naaic liuz, yie mv gorngv muonc, yie mv gorngv ndau wuov aengx gauh ndo yiem naaiv aqv, benx waac-naaic bun mbuo corngh. Jiex mingh, meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix haih kuei zuqc meih nyei hmuangv doic, meih nyei cai-doix fu'jueiv nyei fai? Meih mingh zornc zinh zornc nyaanh naaiv, meih cuotv wuov naaiv mingh zoux gong go nyei fai, mingh lauh nyei, mingh hlaax baav nyieqc, mingh hnyangx baav fai? Meih mingh zornc zinh zornc nyaanh nyei za'eix naaiv haih kuei zuqc meih nyei hmuangv doic nyei fai? Haih hoic zuqc meih nyei hmuangv doic nyei fai? Meih mingh fai meih guangc jienv meih nyei nqox caux fu'jueiv yiem biauv, meih mingh wuov naaiv mingh lorz gong zoux, haih ndau wuov nyei la'nyauv zuqc meih nyei jaa-dingh nyei fai? Zoux bun meih nyei nqox fai meih nyei auv leih meih lauh daaih liuz, ninh maiv haih zaangv ganh mv njiec, ninh haih mingh lorz ganh dauh, fai zoux bun fu'jueiv ndoqc die fai ndoqc maa daaih, mv buatc die, mv duqv zipv die, mv duqv zipv maa nyei hnyouv, liuz aeqv, oix zuqc mingh lorz ganh dauh benx mbuo nyei die, lorz ganh dauh benx mbuo nyei maa nyei fai? Oix zuqc corngh mv deix waac-naaic, mienh muoz-doic. Oix zuqc corngh longx nyei liuz aeqv, mbuo cingx daaih laamz zaux cuotv biauv mingh lorz zinh lorz nyaanh. Lorz zinh lorz nyaanh tengx mbuo hmuangv doic naaiv maiv waaic. Weic zuqc Ging-Sou zungv gorngv taux gorngv haaix dauh lueic maiv ndau wuov nyei tengx ninh ganh, da'faanh ninh buoz zaux longx nyei, ninh benx mienh lueic mienh nor, mv dungx bun ninh nyanc. Hnangv naaic mbuo yaac mv oix benx mienh lueic mienh. Maaih ziex dauh mienh za'gengh lueic haic nyei, mv baac maaih mienh yaac za'gengh jienh haic. Jienh duqv horpc, mbuo longc mbuo nyei qaqv longc banh zeic oix zuqc longc duqv horpc liuz nor, mv dorngc Tin-Hungh, maiv la'nyauv mbuo hmuangv doic, maiv la'nyauv mbuo dorng jaa nyei jauv. Jiex daaih benx waac-naaic, mv deix se benx hlaau zunv benx hlo nyei fangx. Jang wuov nor mbuo benx faix nyei fangx, mv deix benx hlo nyei fangx. Meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix haih laanh zuqc ganh fai laanh zuqc hmuangv doic nyei sienx fim nyei fai? Mv zuqc aengx naaic gaax mbuo ganh, yie mingh lorz zinh lorz nyaanh, mingh bietv zinh bietv nyaanh naaiv, yie mingh zoux gong naaiv, haih la'nyauv zuqc yie nyei sienx fim nyei fai? Haih la'nyauv zuqc yie nyei hmuangv doic nyei sienx fim nyei fai? Benx ndau wuov yietc joux waac-naaic. Aengx jiex mingh, meih zornc nyei zinh nyaanh, meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix haih zoux bun ganh nyei, haih zoux bun ganh dauh Giduc mienh ndiqv zuqc ndorpc nyei fai? Eix leiz se mbuo mingh zornc zinh zornc nyaanh naaiv, ndau wuov nyei bun mbuo ganh nor mbuo haiz ok nyei, bun mbuo ganh haih jiex duqv jauv nyei, haiz ndau wuov mv maaih haaix nyungc dorngc, mbuo haiz ndau wuov nyei mienh yaac mv buatc mbuo daaih mingh lorz zinh lorz nyaanh hnangv mingh zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv ganh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh buatc gorngv, o, meih yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih daaih yiem naaiv nyungc dorngx zoux gong, meih daaih zoux gong bun naaiv nyungc mienh, meih ndau wuov nyei zoux naaiv nyungc sic, zoux bun ganh dauh Giduc mienh ndiqv zuqc ndorpc nyei fai? Zoux bun ninh mbuo haih ndortv ninh mbuo nyei sienx fim nyei fai? Naaiv benx yietc nyungc waac-zaah bun taux mbuo, ndau wuov zaah mbuo ganh. Liuz norm deix yie dorh mbuo mangc gouv, mbuo dorh mbuo mingh mangc deix gouv taux weic haaix diuc yie gorngv nyei waac taux zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv. Se gorngv benx mauv nyei jauv nor, ninh hnangv haaix nor haih hoic zuqc mbuo? Mv daan hoic zuqc mbuo hnangv, haih hoic zuqc ganh dauh nyei maengc. Naaiv benx zien jauv-louc. Mv nzunc yie dorh mbuo mangc taux zien jauv-louc taux ndau wuov mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh nyei hnyouv koi qangx daaih bun ninh mbuo buov ziec yietc guaax douz liuz, mv guaax douz hnangv haaix nor ziec qui waaic ziex laanh mienh. Yie dorh mbuo mangc taux mv diuh gouv. Yiem Cleveland, Ohio, se yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem 6 hlaax 2013 wuov. Ndau wuov nyei, mv dauh ndau wuov nyei janx-muangz ndau wuov, ninh nyei mbuox heuc Uloma Walker Carey. Ninh duqv 45 hnyangx, zanc mbuo bangc jienv fangx, mbuo buatc fangx naaiv dongh wuov nyei zaaix bung gu'nguaaic wuov. Ndau wuov nyei ninh heuc, ninh nyei nqox nyei mbuox heuc William Walker. Ninh mbuo dorng jaa daaih jangv duqv 3 hlaax nyieqc hnangv. Ninh nyei auv oix longc ninh nqox nyei mienh maengc nyaanh. Ninh nqox, ninh mbuo maaiz duqv ninh nqox nyei mienh maengc nyaanh 100,000 ndorn Meiv Guoqv nyei nyaanh. Mienh maengc nyaanh naaiv se gorngv mbuo nyei, mbuo maaiz ziangx mienh maengc nyaanh bun mv dauh mienh, mv dauh mienh haaix zanc ninh daic nor, mbuo duqv dongh wuov ziangh njiec nyei mienh fai yiem jienv nyei mienh wuov, benx ninh nyei cai-doix fai benx ninh fu'jueiv wuov, haih duqv ndau wuov mv deix mienh maengc nyaanh. Ninh nyei nqox maaih 100,000 ndorn mienh maengc nyaanh. Liuz aeqv, ninh nyei auv oix duqv ninh nyei nqox nyei mienh maengc nyaanh. Liuz aeqv, hnangv haaix nor, cingv ninh nyei sieqv, cingv ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh. Ninh maaih dauh sieqv, ninh nyei sieqv maaih gorngv-waac mienh, cingv ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh 10,000, 10,000 Meiv Guoqv nyei nyaanh. Liuz ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh dongh ih zanc gu'nguaaic wuov dauh naaiv, aengx ninh ndo wuov dorh deix 10,000 nyaanh mingh aqv, aengx ndo wuov cingv i dauh ninh nyei doic caux jienv ninh mingh daix ndo wuov zanc wuov dauh janx-muangz nyei nqox. Ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh ndo wuov nyei zuqc ninh nyei maa cingv nyaanh daaih dorh deix nyaanh mingh, aengx mbuox ninh nyei doic caux jienv ninh mingh daix ninh nyei nqox. Weic haaix diuc? Weic ninh oix duqv m'deix 100,000 ndorn nyaanh. Se gorngv ninh duqv daaih nor, 90,000 naaic benx ninh nyei orqc, weic zuqc maaih 10,000 naaic ninh cingv ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh mingh daix ninh nyei nqox mi'aqv. Daix daic liuz aqv, ninh duqv 90,000. M'deix 90,000 ndorn nyaanh gauh jaaix jiex ninh nyei nqox nyei maengc. Ndo wuov nyei ninh nyei nqox zuqc daic mi'aqv, weic ndo wuov ninh mauv ninh nqox nyei mienh maengc nyaanh. Jiex daaih, yie dorh mbuo mangc taux mauv zinh nyaanh nyei hnyouv haih zoux cuotv nyei sic. Mbuo mangc yiem mv kuaaiv fangx ndo wuov nyei, yiem naaiv 11 hlaax 18, 2021 naaiv, ba'hnyangx naaiv mv gaengh lauh. Ba'hnyangx naaiv hnangv mv gaengh lauh. Christopher Collins, dongh ndo wuov nyei m'jangc dorn wuov dauh naaiv, mbuo maaih i buatc i kuaaiv fangx dongh wuov dauh lov oc. Christopher Collins ninh hnyangx-jeiv 41 hnyangx, ninh daix ninh nyei auv benx Janx-Kaeqv. Ninh nyei auv naaic heuc ndo wuov nyei Yuon Liangh. Ninh nyei auv duqv 46 hnyangx. Liuz aeqv, ninh oix ndo wuov mauv zinh mauv nyaanh daaih aeqv, kuinx ninh nyei auv caux jienv ninh mingh maaiz mienh maengc nyaanh. Mingh maaiz ziangx mienh maengc nyaanh 250,000 mienh maengc nyaanh. Se gorngv ninh daic nor, ninh auv duqv mv deix nyaanh. Se gorngv ninh auv daic nor, ninh duqv mv deix nyaanh. Eix leiz naaic hnangv nor. Ndo wuov nyei, ninh zorqv ninh nyei auv daix daic mingh, maaiz ziangx daaih, maaiz ziangx ndo wuov nyei mienh maengc nyaanh daaih, i hnoi nyei dorngx hnangv. I hnoi ninh mbuo maaiz ziangx mienh maengc nyaanh zoux ziangx sou liuz aeqv, ninh zorqv ninh auv daix daic. Ninh benx Janx-Meigaa, ninh auv benx Janx-Kaeqv. Daix ninh auv daic weic haaix nyungc? Weic oix duqv ninh auv nyei mienh maengc nyaanh 250,000 ndorn. Naaiv mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh nyei hnyouv zoux nyei sic. Jiex daaih, yiem ndo wuov 8 hlaax saeng-5, 2000 nduoh, naaiv deix i hmuangv zanc mbuo mangc fangx ninh mbuo siang-dorng jaa, siang-dorng jaa. Ndo wuov nyei, ninh nyei auv nyei mbuox heuc Dahlia. Ninh nyei auv nyei mbuox heuc Dahlia, cingv mienh mingh daix ninh nyei nqox. Ninh auv se yiem mbiaauc bung, ninh nyei nqox yiem zaaix bung. Ninh nyei nqox nyei mbuox heuc Michael Dipolito. Ninh nyei nqox duqv 38 hnyangx hnangv. Corc zeqv lunx nyei. Ninh mbuo yiem Palm Beach ndo wuov County, yiem naaiv California, se yiem Meiv Guoqv deic-bung. Ndo wuov nyei, weic ninh lorz duqv siang-gorngv-waac mienh daaih. Weic ninh lorz duqv siang-gorngv-waac mienh daaih hnangv. Ninh za'naaic ndo wuov nyei daix ninh nyei nqox bun ninh haih duqv ndo wuov siang-gorngv-waac mienh, weic zuqc ninh nyei siang-gorngv-waac mienh se butv-zoih mienh. Siang-gorngv-waac mienh maaih zinh maaih nyaanh gauh camv ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox ndo wuov nyei mv maaih zinh nyaanh camv ndongc ninh nyei siang-gorngv-waac mienh. Hnangv nor dorng jienv jaa liuz maiv haih, ninh nyei nqox mv kangv guangc ninh. Se gorngv ninh nqox mv kangv guangc ninh nor, ninh mv maaih leiz mingh dorng jaa caux ganh dauh. Weic zuqc dorng jaa nyei leiz ndoh jienv mbuo nyei. Oix haih duqv zinh nyaanh gauh camv, ganh dauh ndo wuov nyei gorngv-waac mienh maaih nyaanh gauh camv. Hnangv nor zoux, oix zuqc daix ganh nyei nqox, zorqv ganh nyei nqox daix daic mingh haih duqv ndo wuov longc ganh dauh dongh maaih zinh maaih nyaanh gauh camv mbuo. Yiem 12 hlaax saeng-faam 2021, ba'hnyangx, fiev gouv nyei mienh gorngv taux yiem Janx-Kaeqv deic-bung, South China, ninh mbuo nyei fiev gouv nyei gorn nyei mbuox heuc South China Morning. Naaiv ninh mbuo nyei fiev gouv nyei gorn nyei mbuox hnangv nor heuc. Maaih dauh Janx-Kaeqv, ninh nyei mbuox heuc Dai. Ninh yiem ndo wuov Taiv-Zou, yiem ndo wuov Zhejiang, Janx-Kaeqv deic-bung. Ninh dorng jaa caux ninh nyei auv nyei mbuox heuc Wang. Ninh kuinx ninh nyei auv maaiz mienh maengc nyaanh i ziux se ndau wuov i ziux yuonx, se Janx-Kaeqv nyei nyaanh i ziux yuonx fai 1 million, Janx-Kaeqv nyei ndau wuov nyaanh. Gorngv funx Meiv-Guoqv deic-bung nor nyei nyaanh nor 313,850 ndorn, benx ndau wuov nyei Meiv-Guoqv nyei nyaanh, benx ndau wuov mienh maengc nyaanh. Liuz wuov ninh longc ndiev doh daic ninh nyei auv. Weic oix ndau wuov nyei maaiz ziangx mienh maengc nyaanh daaih, ninh oix duqv mv deix nyaanh daaih ndau wuov ninh dorh ndie-laengc mingh doqc ninh auv. Mv nyungc ndie ninh mbuo heuc tetrodotoxin. Ninh zorqv mv nyungc ndie-laengc daaih doh daic ninh nyei auv mingh, weic ninh haih duqv mv deix nyaanh daaih mingh jaauv zaeqv. Ninh qiemx zaeqv. Ninh qiemx zaeqv camv daaih mv haih noic mv duqv zaeqv sung. Liuz aeqv, hnangv haaix nor zoux? Oix dorh ganh nyei auv mingh maaic yaac dorngc leiz, yaac dorngc domh mienh diex maac, dorngc ndau wuov tov zuiz, dorngc ong-daa maaih diev. Maiv haih dorh auv mingh maaic, auv benx mbuo nyei auv mi'aqv, mv haih dorh mingh maaic. Liuz hnangv haaix nor zoux? Daix ganh nyei auv daic, duqv mv deix mienh maengc nyaanh daaih mingh jaauv mbuo nyei zaeqv. Naaiv benx mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh nyei hnyouv zoux cuotv daaih nyei sic. Hnangv nor ndau wuov nyei, laai aac, yie tov dingh ga'naaiv ndaangc liuz aeqv, aav dangh daaih setv dongh aengx maaih i norm slide nyei dorngx ndau wuov mbuo mingh duqv ziangh hoc lauh haic, mingh duqv yietc norm ziangh hoc mi'aqv nor. Nor dingh ga'naaiv ndaangc juix ziangh hoc nzuonx bun meih oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Nyei sin fin-saeng dorh jienv mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux ih muonz nyei orqc jauv, zornc nyaanh nyei jauv, za'gengh maaih mueiz haic orqc, maaih eix leiz haic nyaanh. Dauh dauh hnamv nyaanh orqc, yie duqv gorngv dauh dauh hnamv nyaanh liuz, dauh dauh yaac zunh lorz nyaanh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic baac mbuo juangc jienv hoqc hiuv zeiz nyei nyaanh longc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnoi-hnoi longc, ndorm-ndorm longc, hnoi-hnoi yietv cuotv biauv nor, se gorngv maiv nyaanh nor, cuotv ga'nyiec mingh yaac mv haih mingh aqv, mingh go yaac mv duqv aqv. Oix longc ga'naaiv yaac oix zuqc longc nyaanh maaiz orqc. Zeiz nyei orqc, mv gunv qiex youh fai, lui-houx fai, douz fai, wuom fai orqc, nyanc hopv fai, ziex nyungc nyei ga'naaiv mbuo oix zuqc longc zinh nyaanh maaiz. Mv baac yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv, dongh mbuo hiuv gorngv zinh nyaanh longc jienv nyei, mv baac dongh mbuo zornc bieqc nyei, zornc bieqc nyei zinh nyaanh, mbuo zornc weic duqv daaih nyei zinh nyaanh, zingx fai maiv zingx, mbuo hnangv haaix nor orqc, mbuo longc haaix norm za'eix orqc. Fin-saeng hnangv fin-saeng longc waac naaic gorngv, mbuo longc haaix norm za'eix lorz nyaanh bieqc daaih orqc. Meih duqv bieqc nyei nyaanh se horpc nyei fai? Naaiv longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc orqc. Mbuo duqv bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc nyei nyaanh horpc leiz nyei fai? Mbuo duqv bieqc daaih nyei nyaanh horpc hungh jaa leiz fai? Mbuo duqv bieqc daaih nyei nyaanh horpc Ging-Sou nyei leiz nyei fai? Orqc, fai mbuo duqv bieqc daaih nyei nyaanh hnangv haaix nor? Mbuo ganh mingh zoux gong bietv daaih fai? Naaiv se benx waac naaic dongh zaah taux mbuo, naaic taux mbuo. Liuz aengx lengc jeiv nyei orqc, fin-saeng duqv gorngv taux wuov zinh nyaanh hnangv haaix nor, mbuo duqv zornc bieqc nyei zinh nyaanh orqc, hnangv haaix nor zornc, mv zeiz hnangv deix buo biei dauh nyei orqc, nyungc zeiv biei biaa dauh nyungc zeiv ba'laqc mauv nyaanh zinh ndaangc mingh orqc, daix nqox, daix auv orqc, weic oix duqv nyaanh hnangv naaiv deix biei dauh nor orqc. Hnangv naaiv nor mbuo hnangv nor mienh muoz mbuo muangx liuz orqc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yiem hmuangv hmuangv doic, zeiz nyei zinh nyaanh longc jienv nyei, mv baac dongh mbuo lorz bieqc weic mbuo hmuangv doic, fai mbuo hmuangv doic duqv zipv nyaanh bieqc daaih nyei. Ih hnoi ih muonz mbuo gorngv taux zornc bieqc nyei oc, siou nyei longc cuotv nyei za'gengh se aengx manc-manc gorngv. Mv baac ih muonz lengc jeiv nyei mbuo gorngv taux zornc bieqc daaih nyei nyaanh. Mbuo zornc bieqc daaih nyei nyaanh se horpc nyei fai, horpc leiz nyei fai? Orqc, liuz hnangv naaiv deix buo biei dauh duqv nyaanh buangv nzengc, buangv nzengc, duqv nyaanh ndongc haaix camv baac setv mueiz hnoi mv haih duqv longc aqv, weic zuqc oix zuqc mingh zipv zuiz yiem wuov loh, orqc, oix zuqc zipv zuiz yiem wuov loh, mv haih duqv longc aqv. Hnangv naaic nor, ih muonz lengc jeiv nyei hnamv taux mbuo, mbuo ni mbuo ganh yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, Janx-Zei Guoqv, Taiv Deic, Laauv Deic, Meiv Guoqv, mbuo gorngv taux zornc nyaanh nyei jauv nziex, ziex dauh hnangv jauv fin-saeng jiez gorn gorngv nor, mbuo hnamv gorngv, yiem naaiv Meiv Guoqv daaih lorz nyaanh gauh hec mborqc orqc, maaih ndiangx-dueiv jangx jienv nyaanh mingh taux yietv gaeqv yietv gaeqv aqv, heh haic fai orqc, yiem Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv haiz lorz nyaanh aqc gorx mv fungc aqv orqc. Nzieqc jiex nzunc mbuo haaix nor hnamv fai? Liuz maaih deix ziex dauh laaix hnangv naaiv daaih liuz mauv nyaanh daaih, liuz weic oix duqv nyaanh daaih mingh maaic ndie, mingh ndouv zinh, mingh pienx mienh orqc. Liuz ziex dauh mingh daix mienh nor se mv gaengh haiz, gorngv mv gaengh haiz orqc, daix mienh nor. Mbuo mienh mbu'ndongx aqv, mbuo mienh mbu'ndongx. Kaeqv guon jienv maiv nyei oc. Yie mv guon ga'nyiec, guon jienv maiv nyei naaiv. Mbuo mv bung nor mv gaengh haiz, mbuo mienh mv gaengh maaih, mv baac Janx maaih oc. Janx mv baac daaih maaih nyei. Mbuo buatc ziex dauh daaih ndau wuov sou cuotv, ndau wuov fienx cuotv la'haaix, ndau wuov ndaaih cuotv la'haaix, ndau wuov TV cuotv la'haaix, daaih maaih deix jauv camv nyei. Zinh nyaanh naaic gamh nziex haic. Zinh nyaanh se gorngv za'gengh buangh zuqc mauv zinh nyaanh nyei mienh naaiv, ninh mbuo zoux nyungc-nyungc waaic sic ninh mbuo zoux duqv. Ninh mbuo mv gunv taux zoux waaic zoux longx, ninh mbuo haih duqv nyaanh duqv. Naaiv mv dauh naaiv ndau wuov heuc, mv dauh heuc Meix Saeqv Jaax ninh gorngv, laaix nyaanh naaiv mienh zoux zanc-zanc zoux waaic nyei jauv nyei. Ninh longc joux waac gorngv stupid, waaic nyei jauv. Liuz naaiv ninh gorngv mienh laaix nyaanh naaiv mienh hnangv gorngv m'zing hmuangx, mv gamh nziex, mv gamh nziex zuiz, mv gamh nziex da'nyuoqc, haih duqv nyaanh zoux duqv nyungc-nyungc nzengc. Hnangv naaic nor se, yaac nziex hnangv nor se zinh nyaanh zeiz nyei hnangv jiex gorngv nor longc jienv nyei, mv baac mbuo zornc duqv bieqc daaih, mbuo hnangv haaix nor zornc mienh muoz aac, hnangv nor mbuo oix zuqc zaah longx orqc. Hnangv jangx fin-saeng nyei waac naaic jiex daaih nor, mbuo zornc bieqc daaih nyei nyaanh mbuo zoux duqv horpc nyei fai, duqv caux hmuangv doic jiu tong nyei fai orqc. Hnangv naaic nor maaih ziex dauh mauv zinh maiv nyaanh daaih gauh camv nor buatc mingh maaic ndie-biouv orqc, mingh maaic ndie, mingh maaic in zoux naaiv deix saeng-eix liuz hnangv Janx-Zei Guoqv yaac zeiz Taiv deic Guoqv orqc, ziex dauh mbuo buatc bieqc dauh sienx Tin-Hungh mienh mv baac oix zuqc bieqc loh weic mauv nyaanh daaih mingh maaic ndie-biouv orqc. Liuz aeqv, ziex dauh yiem Janx-Zei Guoqv orqc, yiem Laauv deic hnamv daaih yaac maaih orqc, mbuo haiz nyei mauv zinh maiv nyaanh daaih liuz mbuo yaac maiv gunv aqv, da'faanh duqv nyaanh daaih zoux nyei jauv weic duqv bieqc daaih nyei nyaanh yaac dorngc leiz maiv dorngc leiz, dorngc Ging-Sou mv dorngc Ging-Sou yaac maiv gunv aqv orqc. Weic duqv nyaanh daaih ziex dauh yaac maaic in maaic naaiv deix ndie nyei jauv la'haaix orqc, yaac zuqc zorqv bieqc loh orqc. Hnangv naaic nor yaac zuqc zorqv bieqc loh yaac maaih camv nyei. Liuz aqv, hnangv mbuo haiz nyei orqc, hnamv daaih Meiv Guoqv nyei mbuo yaac haiz fienx daaih orqc, maaih mv gunv weic oix duqv nyaanh, mauv nyaanh daaih orqc, mv gunv weic duqv nyaanh daaih cuotv mingh zornc fai zoux haaix nyungc horpc Tin-Hungh nyei leiz fai mv horpc Tin-Hungh leiz yaac mv gunv aqv orqc. Da'faanh duqv nyaanh hnangv naaiv se baamh mienh aqv orqc, baamh mienh aqv. Hnangv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo hmuangv doic lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo hoqc hiuv nyei, mbuo hmuangv doic gu'nyuoz mv gunv mbuo oix zuqc haaix nor nyanc hnaangx, nyanc hnaangx an jienv nzauv, mv baac gauh longx weic mingh oix duqv nyaanh, mauv nyaanh daaih mingh luv mienh fai mingh pienx mienh fai mingh maaic ndie weic maaic ndie zoux waaic nyei jauv, zoux maiv benx nyei saeng-eix weic duqv nyaanh daaih, hnamv daaih mbuo nyanc hnaangx caux nzauv gauh longx, gauh longx orqc. Hnangv naaic nor liuz tov mbuo dongh ih muonz bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv nyei orqc, hoqc hiuv nyei yiem naaiv. Hnamv daaih gorngv taux mbuo jienh mv maaih ndongc naaiv lorqc, mv zuqc gorngv oix zuqc nyanc hnaangx caux nzauv mv maaih. Yie hnamv daaih ih jaax lungh ndiev mv maaih ndongc naaic lorqc, mv maaih ndongc naaic. Mv baac laah yie maaih norm waac naaic, naaic fin-saeng yaac naaic deix laai, mbuo aengx corng dien. Ndau wuov yie buatc naaiv Janx nor, o, za'gengh yie mbuo Taiv deic nyei Janx, hiuv duqv deix norm guoqv Janx hnangv nor, maaic mv deix zeiv aqv, maaic mv deix zeiv nzaangc wuov liuz nor duqv nyaanh camv wuov. Maaiz hueix. Maaiz hueix. Mbuo mienh waac heuc, mbuo hiuv, mbuo heuc maaiz สลากกินแบ่งรัฐบาล wuov. Naaiv nor, dorh hungh jaa leiz nor horpc nyei, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc nyei fai? Ninh naaiv se gorngv ndau wuov, mv hiuv duqv gorngv benx hnangv nor lorqc. Naaiv yie buatc za'gengh yie hnamv daaih maaih sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih maaiz nyei. Ninh naaiv ndau wuov mv sienx nyei naaiv gengh jorm oc. Mbuo nyei saeng-yietv, ndau wuov saeng-yietv caux saeng-16 fai? Zeiz nyei oc. Saeng-yietv taux 16, yietc hlaax maaih i nzunc. Gorngv mienh jomc mienh nor maaih i norm, maaih i norm hnoi dongh ninh mbuo maaih ndau wuov maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv dorngx. Zinh norm maiv lamh hnamv aqv. Hnangv naaiv nor, duqv fin-saeng tengx dau deix gaax se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaiz fai mv horpc zuqc maaiz fai weic haaix diuc naaic eng jaax-leiz nor mv dorngc, mv baac mbuo hnamv daaih ei Ging-Sou nor, jangx fin-saeng naaic wuov, horpc nyei fai? Fin-saeng tengx dau jienv oc. Zinh gorx-kaeqv naaic mv joux waac zeiz nyei lorqc, ndau wuov nyei, bun yie mangc Ging-Sou, yiem Ging-Sou nyei samx cuotv, Da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang oc, da'juov yiemc mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo weic haaix diuc mienh maaiz, ninh se benx waac naaic se hnangv nor, weic haaix diuc mienh maaiz? Mienh maaiz weic mauv jienv oix duqv. Se mv maaih haaix dauh mingh maaiz, maaiz lekc fai maaiz dongh naaic nyungc ndouv zinh nyei zeiv weic oix ndortv nyaanh, mv maaih haaix dauh mingh hnangv nor zoux. Hnangv nor weic mauv oix butv zoih fai weic mauv oix duqv siepv, weic mauv oix hungh hec nyei nor. Ndau wuov nyei Da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang da'juov yiemc gorngv, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hlopv jienv, zuqc butv zoih, zuqc zinh nyaanh nyei qaqv benx hlang benx koux benx linc hlopv jienv mbuo. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, mv zeiz longx haic, mv baac Ging-Sou gorngv hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix, ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Da'yietv Ti^mo^tai, mauv zinh mauv nyaanh nyei hnyouv naaiv kungx dorh mbuo ndortv hnangv. Mbuo mv daan dongh deix nyaanh naaic mbuo haih mingh maaiz lai bun mbuo hmuangv doic maaiz nyungc baav, mv baac mbuo mingh ndau wuov nyei, meih yietv ndouv yietc nzunc ndortv mingh, da'nyeic nzunc meih haiz fatv deix aqv, yie oix zuqc aengx ndouv, aengx ndouv, aengx ndouv, aengx ndouv jienv mingh. Mbuo yietv jiez gorn zuqc mienv nyei za'eix hlopv jienv mbuo, zuqc mienv nduov mbuo mingh hanc mauv zinh mauv nyaanh duqv siepv hungh hec. Mienh ndouv zinh ndouv nyaanh se da'yietv naaiv weic oix duqv siepv, weic hungh hec. Mv zuqc mingh zoux gong, mv zuqc zoux haaix nyungc. Yie ndouv yietv duqv nor, yie zanc naaic duqv siepv gau, hungh hec gau. Dongh naaic norm hnyouv naaic norm eix nduov mbuo baamh mienh mingh zoux. Ninh nyei waac naaic se, weic haaix diuc meih mingh maaiz naaic? Maaiz naaic weic zuqc meih oix duqv siepv, meih oix duqv hungh hec, meih mauv oix duqv, meih cingx daaih maaiz. Hnangv nor naaic benx zuiz dorngc Ging-Sou nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ndau wuov mbuo dorh nyaanh mingh maaiz, ndau wuov deix ndouv zinh nyei jauv naaic, mbuo daaih mingh maaiz zuiz bieqc mbuo nyei maengc, maaiz zuiz bieqc mbuo nyei hnyouv, maaiz zuiz bieqc mbuo nyei nqorngv-famv hnangv, mv zingc duqv zoux. Duqv waac dau nyei oc. Duqv waac dau nyei. Gorngv maaiz naaic da'hnangv ndouv zinh fai nor maah oc. Laaih naaic gaax meih ndouv jiex zinh nyei fai? Wuov ndouv zinh, zinh ndaangc benx houh saeng nyei ziangh hoc wuov, ndouv nzunc, mv gaengh duqv doqc Ging-Sou, mv gaengh duqv goiv hnyouv lorqc, caux doic ndouv nzunc ndortv 60 mbaatv liuz daaih bueix njormh ziangh muonz nyei, weic zuqc ndortv 60 mbaatv. Hnangv nor bun cing gorngv, mbuo ndouv zinh nyei jauv orqc, maiv horpc liuz hnangv jangx gorngv fin-saeng gorngv nor, mbuo maaiz hueix nyei jauv orqc, maaiz naaiv deix weic oix duqv nyaanh nyei jauv yaac maiv horpc weic zuqc hnyouv mbuo ndortv nyei mienh mbuo yaac maiv kuh yiem hnyouv orqc, mbuo duqv nyei mienh yaac hnangv nor, dongh mbuo duqv nyei yaac zoux bun ndortv nyei mienh nyei maiv kuh yiem hnyouv hnangv nor, mv longx weic yietc bung orqc. Hnangv naaiv nor liuz, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix se gorngv mbuo jiez gorn zoux haih benx zuiz orqc, ndoh jienv mbuo hnangv naaiv nor. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor gorngv kaeqv aqv. Fai gorngv kaeqv, bingx jienv maaiz haav, mv bingx haav, mv maaiz haav. Maaiz deix ga'naaiv nor mv maaiz jiex, mv baac ndouv zinh, zinh ndaangc ndouv wuov houh saeng wuov zanc zungv gaengh sienx Ziouv lorqc. Gaengh duqv sienx Ziouv Tin-Hungh. Naaic ndouv nyei. Ndouv naaic yie hiuv, yie ndouv wuov hiuv duqv ndouv zinh, ndouv wuov dauh ndouv zinh bieiv dauh nor, ninh guai haic lorqc. Se gorngv meih caux ninh ndouv nor, hnangv ninh gorngv ninh zoux 10 nzunc nor, ninh bun meih zuqc ndouv wuov, bun meih zuqc nor jiez gorn naaic bun i buo nzunc nor bun meih zuqc oc. Bun meih zuqc nor meih hnyouv henv gorngv ga'sie, duqv mbuo naaiv haiz hnyouv hlo gorn duqv gauh camv. Liuz nor dangh da'feix nzunc, da'hmz da'luoqc nzunc nor meih ndortv aqv. Meih ndortv liuz meih qiex jiez, qiex jiez daaih nor aengx nzuonx haaix biauv mingh lorz daaih dapv. Hnangv naaic nor, ninh mbuo mv nangc nduov duqv nyei nyaanh aqv. Yie nduov duqv zuqc i buo nzunc liuz nor, yie za'naaic nzuonx biauv aqv. Ninh qiex jiez gaax, ninh qiex jiez. Laaix ninh samx jienv yie, haaix zanc daaih nor yie ndouv naaic ninh bun yie ndortv aqv. Fai weic zuqc wuov zanc naaic nduov wuov, mbuo mingh mienh camv nyei dorngx oc, mv zeiz gorngv bingx jienv ndau ndouv lorqc, ndouv mienh camv ndau hei laaix, maaih zinh ndaangc naaic ndouv zinh duqv nyei. Mbuo heuc ga'naaiv nduov wuov, hietv nzangh, gorngv hello fai nyungc heuc nyei fu'jueiv zanc zoux. Nqa'haav sienx Ziouv daaih nor mv zoux. Ih zanc deix dorngx leiz nzengc mi'aqv. Ih zanc mv dungx ndouv, mv dungx bingx jienv ndouv. Ndouv mv baac buatc janx-muangz naaiv ndiev lomc ndiouv, ndouv nor janx-za'haanx zunc nor daaih biaux bieqc ongx yaac maaih, bieqc ndau wuov njiec ndiev ndoqv yaac maaih, faaux ndiangx yaac maaih, mienh gox mienh aac. Biaux duqv gouv. Hnangv naaiv nor, hnangv nor jang gong ga'kaeqv gorngv naaic nyei jauv se mbuo mv horpc zuqc zoux oc, mv horpc zuqc ndouv zinh oc, yietc zungv ndouv zinh nyei jauv fai maaiz huox nyei jauv mbuo yaac mv horpc zuqc zoux oc, yietc zungv benx zuiz. Haiz kaav jang ga'kaeqv aengx gorngv nor, weic aengx zoux bun mbuo aengx jaa zoux jaa zoux jienv mingh benx inv oc, hnangv nor bun mienv bun zuiz gunv jienv mbuo. Liuz mienh muoz hnangv jang zuqv jiez gorn gorngv nor, hnamv daaih ih jaax hnoi nor mbuo mv haih gorngv, o, zuqc nyanc hnaangx doh nzauv fai nyanc hnaangx an jienv doh jienv wuom lorqc. Gorngv mbuo jienh lorz jienh nyei zoux gong, mbuo mv ngorc daic oc. Nzunc baav njiec mbuo mv maaih domh biauv hlo oc, mbuo mv maaih domh cie niouv oc, hnangv naaic nor hnangv. Mv baac se gorngv mbuo zoux zingx, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih dorn maaih sieqv duqv juangc jienv yiem, maaih die maaih maa duqv juangc jienv yiem naaiv, yaac maaih Tin-Hungh caux jienv mbuo hmuangv doic yiem, naaiv benx baengh orn aqv, gorqv-kaeqv. Naaiv se benx zien baengh orn dongh mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc nyei. Mv baac ih jaax hnoi weic laaix, mv zeiz gorngv mangc, mv zeiz gorngv gorngv doqc, mv baac ih jaax hnoi haaix nor weic mauv zinh mauv nyaanh, nqox auv, auv nqox bun nqoi mingh zoux gong, cuotv wuov naaiv mingh zoux gong orqc, guangc nqox guangc auv, guangc auv guangc nqox, guangc nqox guangc auv camv gorx mv fungc aqv. Gengh naaiv mv gauh nzauh fai, mienh muoz? Naaiv mv gauh nzauh fai? Tin-Hungh gauh nzauh, Tin-Hungh gauh nzauh orqc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo duqv hmuangv doic, duqv auv duqv nqox, duqv auv duqv nqox, duqv fu'jueiv juangc jienv yiem. Naaiv benx orn-lorqc dongh wuov maaiz mv duqv, maaiz mv duqv aqv. Hnangv naaic nor, maiv nyungc maaiz duqv dongh benx zien orn-lorqc dongh mbuo horpc zuqc mangc gorngv, o, longc jienv jiex se dongh naaiv deix jauv. Mv zeiz gorngv, o, mbuo caeqv doic mingh, yietc dauh yietc bung mingh orqc, hmuangv doic maaih la'nyauv nyei jauv liuz aqv, dangv auv yaac maaih mingh nqox yaac mingh hlienx ganh dauh mi'aqv, mingh longc ganh dauh auv aqv, auv yiem biauv yaac mingh longc ganh dauh nqox aqv. Nqorngv mun gau ga'kaeqv deix sic cuotv daaih buangv nzengc lungh ndiev orqc. Hnangv naaic nor, yietc jaax maaih nyaanh camv naaiv yietc jaax zoux sic hlo. Mbuo gorngv, mbuo nyei hlo dauh gorngv ndau wuov hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, yie hnamv daaih zinh nyaanh camv zeiz ceix mbuo gorn-ndoqv wuonv. Nzunc baav naaic nyaanh camv naaic zoux mbuo gorn-ndoqv, mbuo nyei hmuangv doic gorn-ndoqv yietc jaax maiv wuonv. Jaax gamh nziex gau. Weic zuqc hnangv jaax yie laengz zingh fin-saeng laaix, fin-saeng gorngv nyaanh naaic ceix yaac, hnangv gorngv ceix yaac caeqv, ceix faaux fai caeqv njiec. Zien-zien yiem wuov mbuo ganh nyei hnyouv aqv, mbuo ganh nyei hnyouv. Za'gengh haih maaih gunv duqv nyaanh nyei fai? Se gorngv meih hnyouv gunv duqv nyaanh, nyaanh haih gunv meih nor, gengh ga'haaix gamh nziex haic. Laaix yie gorngv dien gouv ndau wuov, naaiv naaiv benx zien nyei zinh ndaangc yie yiem ndau wuov jiu-baang, yiem janx nyei jiu-baang. Naaiv mbuo dorh janx daaih sienx Ziouv naaic, dongh ninh mbuo nziex-nziex janx naaic ninh mbuo ndouv zinh. Ndouv zinh naaic maaih mienv nyei. Za'gengh maaih mienv oc. Yie zinh ndaangc yie mv sienx gorngv ndouv zinh naaic maaih mienv. Se gorngv nqa'haav mbuo zoux Tin-Hungh gong, mbuo dorh mienh dorh janx sienx liuz nor, ninh gorngv ninh gorngv mienv, ndouv zinh nyei mienv daaih lorz ninh. Taux ziangh hoc ninh mv mingh ndouv zinh nor mv duqv. Ninh haiz nqorngv mun, haiz sin zinx nzengc, hnyouv waaic nzengc, daaih oix zuqc maaih nyaanh, maiv nyaanh naaic oix zuqc tiux mingh taux ndiev norm biauv mingh, ninh mbuo ndouv zinh biauv mingh souv jienv naaic nor se longx mi'aqv. Yie souv jienv naaic nor, dangh mangc mangc nor ninh oix zuqc gaav zaeqv, ninh haiz qiex jiez haic nor, gaav zaeqv fai tov dien nyaanh fai, dangh ninh qiemx gaav zaeqv nzuonx aqv. Nqa'haav ninh sienx Ziouv daaih nor ninh gorngv, O, fin-saeng aac, ninh haaix nor haih ndutv dauh mienv? Ninh gorngv naaiv naaic gengh benx yietc dauh mienv nor. Nqa'haav yie mbuox ninh gorngv, hnoi-hnoi doix norm ziangh hoc nor dauh mienv daaih nyei. Taux norm ziangh hoc nor yie mbuox ninh gorngv, O, taux norm ziangh hoc nor yie daaih lorz meih oc. Taux norm ziangh hoc yie daaih lorz meih. Yie mingh lorz ninh buo hnoi, borqv jienv qaqv tengx ninh daux gaux, yie buatc ninh kouv gorx laah, za'gengh nyanc nyanc nyei mienv za'gengh gorngx ninh qaqv daux gaux weic ninh. Buo hnoi jiex liuz nor buatc ninh se mau deix, baeng jienv ninh, ninh mv mingh aqv. Maaih mbuo yiem jienv nor mbuo baeng jienv ninh, ninh mv mingh. Ninh fu'jueiv baeng mv duqv ninh, ninh m'jangc dorn baeng mv duqv ninh. Ninh hmuangv doic dauh dauh baeng duqv ninh, ninh daaih mingh. Sieqv dorn. M'sieqv dorn naaiv benx mienh gox, benx gox deix lorqc, duqv 40, 50 nyei mienh lorqc. Nduov zinh henv houx. Naaiv mbuo tengx jienv ninh daux gaux, daux gaux, daux gaux, daux gaux. Liuz naaiv nqa'haav ninh se jiex liuz buo hnoi buatc ninh suonc deix. Liuz naaiv nqa'haav aengx jiex liuz leiz-baaix ninh se mingh. Yie mbuox ninh gorngv haaix zanc jangx taux oix nduov zinh, tiux mingh haaix leiz-baaix dorngh oc, tiux haaix leiz-baaix dorngh. Nqa'haav ninh za'gengh tiux daaih leiz-baaix dorngh aqv. Mbuo yiem leiz-baaix dorngh ninh tiux daaih taux leiz-baaix dorngh, ninh tiux daaih nor mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv se ninh buangh zuqc deix sic nor. Nqa'haav ninh za'gengh ndutv mi'aqv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh lorqc, ninh za'gengh daux gaux. Yiem daaih daux gaux waac tengx mbuo ndutv duqv deix mienv hnangv. Ok, longx haic, laengz zingh oc. Hnangv Janx-Taiv waac ninh gorngv heuc ผีพนัน nor, maaih mienv, ผีพนัน nor, maaih mienv, maaih mienv gunv. Ok, hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dongh muoz ih muonz mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux zornc bieqc daaih nyei zinh nyaanh mienh muoz. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo maaih hmuangv doic yiem longx, yiem wuonv juangc jienv orqc, maaih hmuangv doic yiem hnamv doic orqc, hnangv nor gix maaih njien-youh orn-lorqc naaiv, gauh jaaix jiex dongh zinh nyaanh maaic mv duqv. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo dongh mbuo oix zuqc mangc, mv dungx bun ih jaax hnoi weic zuqc baamh gen nyei jauv daaih nduov mbuo, mbuo m'zing hnangv nor nduov mbuo, mbuo buatc liuz mbuo yaac oix hnangv mienh, buatc mienh maaih mbuo yaac oix maaih hnangv mienh, buatc mienh duqv mbuo yaac oix duqv hnangv mienh. Hnangv naaiv nor zoux bun nqa'haav, zoux bun haaix nyungc, zoux bun mbuo nyei maengc yaac ndortv, zoux bun hmuangv doic yaac lunc, zoux bun mbuo fu'jueiv yaac nzauh. O, cingx daaih naaiv deix sic nyauv cuotv daaih buangv nzengc lungh ndiev orqc, hoic jienv mbuo hmuangv doic, hoic jienv auv hoic nqox, hoic fu'jueiv. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc mienh muoz, dongh mbuo ih muonz lengc jeiv nyei zornc bieqc daaih nyei nyaanh mbuo zornc duqv horpc nyei fai? Naaiv gaax da'yietv mbuo zornc duqv bieqc horpc nyei fai? Liuz mbuo duqv juangc jienv caangh laangh caux hmuangv doic nyei fai? Liuz aqv, gorngv mbuo oix zoux nyungc, oix zornc nyungc nyaanh bieqc daaih, mv dungx gorngv mingh go orqc, maaih i norm case, maaih i doix orqc, ninh nyei nqox mingh zoux gong, hnoi-hnoi mingh zoux gong, zungv zeiz gorngv cuotv guoqv orqc. Hnoi-hnoi mingh zoux gong, yiem naaic yiem jiex maengx mingh, yiem naaic mungv, yiem naaic laangz njiec ndiev maengx mungv mingh zoux gong liuz, lungh maanz hmuangx aengx nzuonx hnangv. Mv zuqc gorngv mingh cuotv guoqv aqv, nqa'haav aengx mingh hienx bingx jienv mingh hienx ganh dauh nyei auv, mingh hienx sieqv orqc. Naaiv da'yietv case, sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, se sienx Tin-Hungh nyei mienh. Laengz da'nyeic norm case orqc, aengx fih hnangv nyei weic nyaanh bun nqoi daaih, mv dauh auv yiem biauv, nqox njiec mungv orqc, zoux gong bueix mungv, mv taux yietc hlaax nyieqc aqv, aengx mingh wuov naaiv hienx aqv. Aengx mingh wuov naaiv hienx zieqv, hienx zoux mbong liouh nyei jauv aqv. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux gorngv fih hnangv nyei yaac mv baac gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo hoqc hiuv jiex daaih orqc, weic da'yietv mv horpc zuqc bun nqoi zoih. Liuz aengx gorngv nzuonx taux sorng-ndiev nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo gorngv mv dungx bun nqoi zoih, mv dungx leih goih orqc. Hnangv nor zuqc juangc jienv yiem orqc. Hnangv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Liuz ih muonz mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv nor mbuo muangx liuz, hoqc hiuv liuz, dorh mingh longc yiem mbuo maengc oc. Hnangv naaiv nor haih ceix mbuo hmuangv doic wuonv, ceix mbuo duqv hoqc hiuv longx haic nyei jauv. Hnangv nor fin-saeng setv mueiz mangc gaax fin-saeng oix nzutv zunv yaac ih muonz nyei hoc dauh. Yie aengx maaih yietc yiemc Ging-Sou taan caux mbuo liuz nor, mbuo ziangx ih muonz kauv hoqc nyei jauv. Yie tov setv taux naaiv yiemc Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou 16 zaang da'nyeic caux da'faam yiemc. Ndau wuov, mv baac mienh zoux nyei yietc zungv ziux ganh nyei m'zing mangc se cing-nzengc nyei, mv baac Ziouv zaah mangc mbuo nyei hnyouv, Ziouv mangc hnyouv. Oix zuqc zorqv meih zoux nyei nyungc-nyungc jiu bun Ziouv, meih daav nyei za'eix ziouc liepc duqv jiex. Mbuo zeiz nyei zinh nyaanh naaiv mbuo dauh dauh qiemx zuqc, mv maaih haaix dauh gorngv mv qiemx zuqc. Mv gunv ndau wuov mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh fai mv sienx, mbuo da'faanh maaih maengc yiem lungh ndiev mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh weic tiuv yienc ga'naaiv, weic yiem nyei dorngx dauh, weic nyanc hopv, weic ziex nyungc mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei. Mbuo daav za'eix mingh lorz zinh lorz nyaanh horpc nyei, longx nyei, da'faanh mv dorngc hungh jaa nyei leiz, da'faanh mv dorngc Ging-Sou nyei leiz, da'faanh maiv hoic zuqc hmuangv doic nor, mv deix naaiv benx mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv yiem hnyouv Mv gunv mbuo oix hnamv haaix nyungc, mbuo buatc hnangv jaax horpc nyei, mv baac mbuo oix zuqc zaah mangc gaax Ging-Sou, hnangv horpc Ging-Sou nyei fai, ziqc zuiz Tin-Hungh nyei fai, dorngc ndau wuov nyei hmuangv doic nyei fai, dorngc hungh jaa nyei leiz nyei fai nor, mbuo haih dorh corngh nyei jauv haih naaic ganh dauh. Se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv bieqc hnyouv nor, mv dungx gem nzuih, mv dungx beic nzuih, mingh naaic lorz ganh dauh duqv nyei, mingh taan lorz za'eix duqv nyei. Mbuo mienh cuotv seix daaih gauh camv daaih ndau wuov zimh lorz zinh nyaanh. Maaih deix ziangh seix nyei longc ninh mbuo nyei maengc zimh lorz zinh nyaanh, zunc jienv zinh nyaanh taux gox nzengc hnangv mbuo mangc fangx, yie ziux fangx bun mbuo mangc naaiv. Zunc zinh nyaanh yiem lunx nyei taux mbuo gox nzengc, setv mueiz daaih mbuo zornc duqv mbu'ziex, daaih maengc jomc mi'aqv, maengc dorng mi'aqv. Mbuo daaih ndau wuov nyei zornc duqv mbu'ziex mbuo yaac mv haih dorh caux jienv mbuo cuotv mv norm baamh gen. Mbuo daaih guangc njiec bun ganh dauh fai juix njiec bun ganh dauh hnangv. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo ziangh yiem seix zaangc, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zornc duqv mbu'ziex naaic, mbuo oix zuqc zornc duqv horpc, oix zuqc longc duqv horpc, oix zuqc siou duqv horpc. Mbuo mienh nyei m'zing daaih, mbuo nyei m'zing daaih gauh camv daaih ndau wuov nyei, gauh hlo mbuo nyei hnyouv, gauh jangv jiex dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv naang hlo kuotv hlo, janx waac yaac fih hnangv nyei gorngv ndau wuov naang hlo kuotv hlo. Se gorngv ndau wuov mbuo hmuangv doic camv zeiz nyei, mbuo daaih qiemx zuqc zornc bieqc camv, mv baac maiv dungx zoux hnyouv hlo. Hnyouv hlo nyei jauv zoux bun mbuo hungh hec haic nyei dorngc Tin-Hungh, hungh hec haic zoux nyauv mbuo ganh, zoux lunc, zoux waaic mbuo nyei sienx fim, zoux waaic mbuo nyei hmuangv doic. Ndau wuov zeiz nyei, zinh nyaanh zoux bun mienh nyei m'zing mbuov, zinh nyaanh zoux bun mbuo nyei m'zing maengh, zoux bun mbuo mv gamh nziex leiz, zoux bun mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Zinh nyaanh nyei jauv naaiv za'gengh zoux bun lungh ndiev mienh waaic siepv, waaic hungh hec haic yiem zinh yiem nyaanh. Hnangv naaic, mbuo mingh zornc zinh zornc nyaanh, horpc zuqc benx mbuo nyei gong oix zuqc zoux nyei. Aeqv, waac naaic se horpc Ging-Sou nyei fai? Horpc hungh jaa nyei leiz nyei fai? Ndau wuov nyei, maiv kuei zuqc mbuo nyei hmuangv doic, maiv hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic fai? Mv deix i buo joux waac longc jienv haic bun mbuo dorh daaih tengx mbuo ganh, zaah mbuo ganh yiem lorz zinh lorz nyaanh nyei ziangh hoc, yiem mbuo lorz zinh lorz nyaanh nyei za'eix oc. Se tov setv ndau wuov njiec bun mbuo mbuoqc naaiv. O, nor, ga'kaeqv maaih deix hingv jaa nyei fai? Yie muangx liuz fin-saeng njaaux liuz nor, yie hnamv jienv mingh gorngv, weic haaix diuc mienh lorz nyaanh ndongc naaic camv haih gaux? Weic haaix diuc mienh lorz nyaanh? Zien-zien nor lorz baengh orn fai? Mbuo hiuv duqv nyaanh naaic mv haih bun mbuo maaih baengh orn njien-youh aqv. Mbuo laaic duqv maaih nyaanh nziex mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih hnangv gorngv guanh-ndoqv wuonv, hnyouv wuonv. Zien-zien nor maiv zeiz. Yie buatc ziex dauh naaic, ndau wuov maaih nyaanh camv gorngv, mv baac ninh mbuo guanh-ndoqv mv wuonv yietc deix, ninh mbuo hmuangv doic mv wuonv yietc deix, ninh mbuo nyei, ninh mbuo yietc jaa maaih nyaanh camv, yietc jaa gamh nziex, gamh gengh hnyouv gamh nziex. Zinh ndaangc nor buatc ninh maiv nyaanh camv, buatc ninh maaih baengh orn. Nqa'haav ih ganh ninh maaih nyaanh camv, buatc ninh za'gengh maiv baengh orn, ninh deix saeng-eix hlo jienv mingh yietc jaa maiv baengh orn. Ninh laaic zuqc ninh gorngv ninh faaux taux yietc da'nyeic kang, ninh mangc buatc da'faam kang mienh gauh hlo ninh, maaih gauh camv ninh, ninh aengx faaux da'kang cang, ninh aengx faaux da'feix kang. Mv gorngv meih faaux duqv ndongc haaix hlang, mienh yiem gauh hlang meih. Mienh maaih nyaanh gauh camv meih nor mangc jienv daaih m'zing kungx mangc kungx mangc hnangv, m'zing mv mangc ga'ndiev. Naaiv buatc kouv haic, za'gengh kouv oc. Mbuo lorz nyaanh, lorz zinh lorz nyaanh naaic, ih jaax lungh ndiev mv zeiz gorngv lorz nyanc lorz hopv aqv. Yie buatc se gorngv lorz nyanc lorz hopv mv zuqc lorz duqv ndongc naaic. Maaih ndongc naaic naaic nyanc mv nzengc aqv. Yie hnamv daaih dauh baav naaic maaih naaic za'gengh i buo seix mienh mv zoux hnyouv duqv, mv baac nyanc mv nzengc. Mv baac daaih lorz mv gaux, daaih qaqv lorz hnangv jaa fin-saeng nor lorz taux dongh zunc jienv, zunc jienv taux nor mbuo maengc dorng nor, hnyouv yaac ziangx nzengc. Korv-lienh haic oc. Laaih ndau wuov, cingx zaang mbuo yiem jienv naaiv maaih dauh ndau wuov maaih dauh muoc nor, ninh yiem Laauh Guoqv ninh tov daaih, ninh nyei mbuox heuc A'Taenc Sen, A'Taenc Sen, ninh benx Lu Dangc mienh. Nor cingx zaang ninh gorngv ninh nyei fu'jueiv, ninh hopv jienv, hopv ninh heuc yie video call, jaa fin-saeng njaaux ziangh hoc wuov, buatc ninh fu'jueiv nyiemv, gorngv ga'sie mun haic, mv hiuv duqv hnangv nor zoux yaac hmuangx aqv orqc. yiem biauv hnangv, haih mingh haaix ndau lorz ndie-sai fai haaix, buatc ninh hopv jienv naaiv, ninh quay video deix bun yie mangc naaiv, buatc ninh korv-lienh ninh nyei. Naaiv ninh gorngv, Tov fin-saeng daux gaux, tov fin-saeng daux gaux naaiv. Ninh jangx hiuv duqv ih zanc hnangv nor oc. Zinh ziang yie yiem hnyouv daux gaux weic ninh nyei lorqc, jangx fin-saeng njaaux jienv ziangh hoc nor, ninh heuc Aa Taenc nor, Aa Taenc Sienx, ninh Sienx, Aa Taenc Sienx beiv lorqc. Ninh maaih dauh fu'jueiv faix nyei, taux faix nyei ninh fu'jueiv nor gorngv duqv, mv gaengh duqv 1 hnyangx nyei dorngx. Hnangv dangh mbuo setv mueiz mbuo daux gaux weic orqc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz, tov jiu tong diqv dien bun taux mbuo. Jiu tong diqv dien fienx gorngv, dinh norm วัน naaiv norm วันพฤหัส oix taux naaiv orqc, 20 naaiv hnoi naaiv mbuo oix cingv i dauh daaih zoux zingh ginx buangh mbuo yiem naaiv oc. 20 oc. วันพฤหัส wuov zingh ginx nyei muonz wuov mbuo oix cingv naaiv deix i dauh longc jienv haic se orqc, Naaiv Luangh Dorh caux Gueih Fongc Gorx orqc, dongh ninh mbuo faan Ging-Sou nyei mienh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo oix cingv ninh mbuo bieqc naaiv daaih bun mienh muoz duqv buangh liuz aqv, bun ninh mbuo duqv gorngv deix zingh ginx taan deix mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh mbuo orqc, hnangv haaix nor heuc naaiv dorc bieqc taux mbuo Iu-Mienh, bieqc taux Taiv deic daaih liuz hnangv nor Tin-Hungh hnangv nor dorh bun naaiv dorc fai yie heuc Guenx orqc, ninh mbuo gengh zien naaiv i dauh orqc, wuov heuc fin-saeng fai Naaiv Luangh fin-saeng fai Gueih Fongc fin-saeng duqv, mv baac yie heuc Guenx naaiv daaih heuc naaiv dorc caux Baeqc Fongc nor orqc, wuov dauh Gueih Fongc naaiv se benx baeqv orqc. Hnangv nor i dauh ninh mbuo oix cingv ninh mbuo daaih zoux zingh ginx taan zingh ginx oc, yiem naaiv leiz-baaix feix orqc, naaiv norm leiz-baaix feix lungh muonz zanc oc. O, longc hnyouv haic lorqc laah. Wuov hnoi mbuo daaih daux gaux weic mv norm mv deix i laanh lauh deix orqc, mbuo daux gaux weic mbuo laanh deix mbuo mbenc jienv hnyouv lorqc. Yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih ziangh hoc daaih ndongc naaiv siepv, longc hnyouv haic, longc hnyouv haic. Hnamv daaih mbuo haih duqv wuov, mbuo maaih Ging-Sou doqc, mbuo maaih Ging-Sou mangc. Naaiv maaih mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh za'gengh mbenc, maaih mienh za'gengh faan aqc nyei, ninh mbuo za'gengh daux gaux camv nyei. Liuz nor mbuo duqv Ging-Sou daaih nanv jienv yiem mbuo buoz, mv buonv Ging-Sou yaac mingh ziex norm guoqv oc, mbuo laengz zingh. Naaiv mbuo seix muangx gauh lorqc, yie mv baac zuov jienv muangx lorqc. Ok, hnangv naaiv nor mbuo duqv nzuonx daaih buangh mv dungx la'kuqv oc, mienh muoz. Hnangv nor oix zuqc nzuonx daaih buangh, oix zuqc muangx oc. Leiz-baaix feix buangh doic orqc, leiz-baaix feix 20 wuov muonz orqc, mbuo duqv buangh doic yaac muangx i dauh longc jienv haic nyei mienh, dongh ninh mbuo hnamv haic mbuo Iu-Mienh yaac bun qangx bun ziangh hoc orqc, nyic faah ziepc hnyangx weic faan Ging-Sou nyei gong orqc. Hnangv naaiv nor mbuo maiv dungx piatv oc, maiv dungx piatv liuz nzuonx daaih buangh doic liuz muangx ninh mbuo nyei zingh ginx waac orqc. Hnangv naaiv laengz zingh orqc. Hnangv nor mienh muoz gorx-youz dorh muoz laengz zingh oc. Ih muonz duqv juangc jienv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv orqc, yiem jiez gorn taux ih hitv daaih liuz setv mueiz oc. Hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo tov fin-saeng orqc, daux gaux yiem setv mueiz, daux gaux weic daaih dauh Taenx Sien orqc, ninh nyei fu'jueiv ga'sie mun orqc. Hnangv nor mbuo ganh tov Tin-Hungh ganh korv-lienh orqc, mangc gaax ninh mbuo hnangv nor maaih zeiz zuqc dorh mingh lorz morz fai yaac hmuangx aqv, mv hiuv duqv dorh mingh lorz morz njiec mungv yaac go, zuqc bangc tov Tin-Hungh tengx orqc. Hnangv naaiv nor yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv daux gaux weic mbuo orqc, ih muonz hoqc hiuv nyei Ging-Sou yaac bun mbuo hmuangv doic dorh mingh longc orqc, yiem mbuo hmuangv doic weic gorngv taux zornc nyaanh bieqc nyei jauv orqc, fin-saeng. Mbuo ganh hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec haic meih bun qaqv yie mbuo, bun noic yie mbuo, bun cong-mengh yie mbuo, yiem jiez gorn taan jienv taux mv hitv. Ih zanc yie mbuo oix dingh njiec, baac ndaangc yie mbuo dingh njiec, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic, maaih dauh heuc M'Taenx. Ninh ga'sie mun duqv kouv haic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc gaeng yiem ga'sie gu'nyuoz zoux bun ninh ga'sie mun niouv mun zungx, zoux bun ninh za'gengh kouv haic maiv lamh kaux. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, benx yie mbuo nyei ndie-sai, mv norm ziangh hoc bun Tin-Hungh nyei zorc baengc nyei qaqv njiec taux M'Taenx nyei sin zaangc, bun yiem M'Taenx nyei sieqv oc, fin-saeng. M'Taenx nyei sieqv, laengz zingh. Naaiv M'Taenx nyei sieqv benx ndau wuov faix nyei fu'jueiv. Ninh yaac mv hiuv duqv gorngv nyanc haaix nyungc horpc fai, ndau wuov maaih wuon-baengc haa-baengc zoux bun ninh benx kouv fai. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mv dauh muoc nyei fai mv dauh dorc nyei sieqv, dongh ga'sie mun naaiv, yie mbuo juix ninh nyei ga'sie mun nyei baengc bun Ziouv Tin-Hungh, bangc Ziouv nyei hatc lingh. Ziouv aac, meih hatc ga'sie mun nyei baengc dingh njiec. Maaih ndau wuov ga'sie mun niouv fai ga'sie mun cov fai, mv gunv hnangv haaix nor mun, yie mbuo mv hiuv. Yie mbuo kungx hiuv duqv gorngv mv dauh sieqv ninh kouv haic weic ga'sie gengh mv benx yiem yietc deix. Jouh Zaangc Diex Tin-Hungh oc, benx ninh mbuo nyei ndie-sai, weic ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo nyei domh mienh sienx gorngv, ninh mbuo maiv lamh dorngx kaux aqv, maiv hitv yaac hmuangx, mingh haaix yaac mingh mv zaaic, yaac mingh maiv hingh. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo siepv jiex. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac buatc yie mbuo, yaac haiz yie mbuo, mv gunv yie mbuo daux gaux yiem naaiv dienx fai haih mingh duqv taux wuov longc buoqc maan fai yiem haaix yaac mv longc jienv, yie mbuo baamh mienh mv haih zoux haaix nyungc. Yie mbuo tov meih hnangv. Haaix dauh sienx wuov dauh ziouc duqv. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun domh mienh diex maac nyei sienx fim haih tengx duqv mv dauh gu'nguaaz haih duqv longx daaih. Ninh mbuo maaih dorngx ziqc zuiz Ziouv fai, hnamv nyei jauv fai, yiem hmuangv doic gu'nyuoz maaih jaa-dingh haaix nyungc mv horpc Ziouv Tin-Hungh fai, tov Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zorc naaiv dauh sieqv oc, bun ninh haih duqv longx daaih, bun ih muonz ninh nyei ga'sie mun nyei jauv sienc njiec, bun ninh haih duqv bueix njormh longx, bun domh mienh yaac haih duqv hitv kuonx oc. Ziouv aac, aengx setv mueiz daaih maaih dauh youz nor, ninh bun fienx daaih taux gorngv ninh nyei m'sieqv dorn heuc m'kaeqv, m'nqorngv mun duqv kouv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei oc. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv m'kaeqv m'nqorngv mun. Mv daan m'kaeqv hnangv, maaih ziex dauh ih muonz muangx jienv nyei, ninh mbuo maaih sin mun fai m'nqorngv mun fai jaaiv mun, ba'zaux mun, mbungv mun, mv gunv maaih haaix nyungc hoic ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac, ndaangc yie mbuo dingh njiec, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ganh yiem tin-dorngh mangc taux norm-norm mungv, norm-norm saengv, norm-norm laangz, norm-norm hmuangv doic. Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, haaix dauh maiv wangc siangx, ih muonz oc, yie mbuo juix nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, bun ninh mbuo haih duqv longx siepv, ei ninh mbuo maaih nyei buonv-sin nyei baengc oc. Yie mbuo sienx meih, weic zuqc meih gorngv nyei waac meih gengh ei jienv zoux. Meih yaac dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, yaac benx longx haic mbuoqc horngh haic nyei ndie-sai. Mv maaih yietc nyungc baengc Tin-Hungh hatc liuz corc zeiz maiv muangx maiv maaih. Tin-Hungh hatc nyei waac nyungc-nyungc oix zuqc ei wuov cuotv nzengc, nyungc-nyungc oix zuqc ei wuov benx daaih. Hnangv naaic yie mbuo sienx meih, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih, juix yietc zungv mienh muoz-doic bun Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv caux jienv laai mbuo hmuangv doic oc, tengx jienv ninh mbuo jiu-baang doic haih simv duqv cuotv taux mv deix COVID baengc caux ziex nyungc dongh haih nyauv ninh mbuo laanh taux gong nyei jauv. Yie mbuo zoux nyei gong, Saadaan yaac mueic jieqv, yaac oix lorz qangx daaih la'nyauv yie mbuo, laanh yie mbuo nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei gong nqoi biangh gitv biouv, yaac bun naaiv luangh dorc wuov nyei guei fongc gorx, mv deix i dauh Ziouv ziepc zuoqv nyei bou haih duqv bieqc daaih taan taux ninh mbuo longx haic nyei zingh ginx nyei maengc, dongh Ziouv Tin-Hungh duqv longc ninh mbuo faan cuotv yie mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou daaih bun yie mbuo haih duqv buatc duqv zipv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 O, nor se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng hiuv duqv fin-saeng mbenc duqv longx haic, mbenc duqv kouv haic. Se naaiv se mbenc se weic yie mbuo, weic yie mbuo yietc zungv duqv haiz se laengz zingh. Yie hnamv daaih ziex dauh yie naaiv oc, yaac laengz zingh fin-saeng lorqc. Yaac laengz zingh laaih oc, laaih tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei bueix oc meih. Yaac fin-saeng yaac fih hnangv nyei baengh orn nyei mingh zoux leiz-baaix ih muonz ih hnoi, haiz gorngv haaix zuqc cun doz nor tov Tin-Hungh tipv qaqv. Mv dungx la'kuqv laengz zingh ganh oc. Ninh sieqv dorn laengz zingh yie lorqc, zinh ziangh. Laengz zingh oc, laengz zingh gorx-kaeqv, kaeqv bun fin-saeng oc, fih hnangv nyei. Se baengh orn nyei oc, mienh muoz, baengh orn nyei. Dinh hnoi leiz-baaix muonz mbuo aengx buangh doic. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, nor tov dingh dingh mbuo naaiv. Bye. Bye.